na tinomtom on. Amin. Mauliate ma i pasahat rohanami tu adopanMu ale Tuhan. Amin. Yuk. Mauliate ma i pasahat rohanta tu Tuhan. Ala di bagasan manogot on do i hita diramoti jala dilehon hita sada kesempatan mengucap syukur kepada Tuhan atas berkat buat Bapak Situmorang dan juga Ibu Boru Simbolon. Dan pada saat ini mereka akan memasuki rumah yang baru. Tapi sebelumnya saya mohon maaf karena sesuai acara jam 9, karena 1 jam sudah terlewatkan. Kiranya ada damai dan sukacita dalam hati kita masing-masing. Amin. Selanjutnya kami serahkan kepada Bapak Sintua F.J. Simbolon. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terpujilah nama Tuhan, kita boleh berkumpul atas kasih karunia Tuhan. Kita boleh dipertemukan di dalam acara ucapan syukur masuki rumah baru keluarga Bapak Situmorang, Ibu Boru Simbolon. Mari kita memuji Tuhan. Mari kita angkat. Kita akan masuk di rumah, kita buka pintu. Gunting pita, Amang. Gunting pita. Gunting pita, laos sekaligus ma masuk tu bagas, i bagas ma inna hita marangkup maribadah. Songon i ma, Amang, mardongan mauliate. Oke, terima kasih. Kami akan lanjutkan acara kita untuk pemotongan pita dan juga pembukaan. Boru nami, gunting dohot, udah, oke. Kami mohon kepada keluarga boleh berdiri di depan pintu ini, kita semua, atau mungkin boleh mendampingi beberapa keluarga. Iya, rap ma hita na mardongan tubu na marhaha maranggi sian Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, laos udur ma nang dohot huria. Jadi mauliate ma di Tuhan. Tarlumobi di Bapa keluarga Situmorang, boru Simbolon. Songon i tu angka natuatua nami na sian huta, angka keluarga na adong di Bandung pe, sai dipasupasu Tuhan ma sude angka acaranta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di na mamasuki bagas na baru hamu, sai dipasupasu Tuhan hamu tinggal di bagasan. Saya akan bacakan firman Tuhan. Lalu nanti saya dan juga kedua keluarga ini, khususnya suami, adong na dohot hamu berdampingan dalam memotong. Oh, iya, Pak. Oke lah, oke. Saya akan bacakan firman Tuhan seperti ini untuk menjadi perenungan kita. Aku akan menaruh kunci rumah Daud ke atas bahunya. Apabila ia membuka, tidak ada yang dapat menutup. Apabila ia menutup, tidak ada yang dapat membuka. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, yaitu Tuhan Yesus Kristus, kita akan membuka pintu rumah ini. Amin. Ya. Oke. Horas, horas. Horas. Bukahon hamu ma pintu na i duansi. I do. Oke, masuk. Iya. Iya. Oke, laos udut ma padua ni suhut hita na mardongan tubu, suang songon i nang dohot huria nami. Ndang adong kian lage. Tes, aduh. Ndang adong, ndang singkop ma i. Hundul ma hamu. Laos didampingi ma i, so ma hita. Hita hasuhuton, iba-iba on ma mandampingi. Marsiaturan hita asa langsung, molo tung sebagian pe, ndang pola masalah. Isona, Bang, isona, Bang. I do. Olo. Jadi songon i ma di hamuna huria nami, na huparsangapi hami GPI Sikopo Permai. Masuk ma hamu amang asa tabuat acaranta. Isa bola ma hamu amang. Iya, jadi molo tung mewakili pe bagas i kursi do iba, ison ndang pola masalah, i jolo ni bagas taon, ndang pola masalah di hamu hula-hula nami Raja Simbolon, tulang Sinaga, nang tulang rorobot gabean. Habeahan. Molo tung di i jolo ni bagas on pe sebagian, ala ndang siap i bagas songon acara huria, na rohangku ndang pola na mangorui sanga ate. Hamu boru bere nami asa tarpatupa hamu kursi dison. Jadi hupasahat hami ma tu hamuna huria nami GPI Sidang Kopo. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Kita bersyukur boleh berkumpul, beribadah pada saat ini dalam ibadah ucapan syukur. Masuki rumah baru keluarga Bapak Situmorang boru Simbolon. Kita akan mengangkat pujian kita kepada Tuhan. Mari kita nyanyikan, Huberbahagia Yakin Teguh, Yesus Abadi Kepunyaanku. Mari kita berdoa, tundukkan kita, berfirmanlah ya Tuhan. Berfirmanlah ya Tuhan. Nyatakanlah kepada kelompok-Mu, berilah jiwaku dalam kasih. Amin. Kita akan menyerahkan seluruh ibadat kita, rangkaian ibadat kita, ucapan syukur masuk ke rumah Tuhan. Kepada Bapak Situmorang. Paborang boru Simbolon. Kami mengundang Bapak Sintua P. Simbolon untuk berdoa di tengah-tengah kita, mendoakan seluruh rangkaian acara ibadah kita dari awal pertengahan hingga pada akhirnya. Juga renungan firman Tuhan yang dibawakan dan dilayani oleh Bapak Pendeta E. Sinaga, Bapak Gembala Sidang GPI Sidabutar Totormai. Mari kita angkat penyembahan kita kepada Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini sudah jadi. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, pakailah hidupku sebagai Saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Kita berdoa. Bapa yang baik, yang kami sembah di dalam nama Yesus, kami bersyukur, Tuhan, buat pagi hari ini Engkau mengantarkan kami ke tempat ini, Tuhan. Di mana, Tuhan, kami bersyukur, Tuhan, pada kesempatan yang baik ini. Engkau sungguh baik, Engkau menyertai seluruh hidup kami. Hingga pada saat ini, Tuhan, kami ada di tempat ini semuanya karena kasih kemurahan-Mu yang senantiasa menyertai kami. Untuk pada kesempatan ini kami juga berdoa, Tuhan, biarlah ibadah ini kami serahkan kepada Tuhan. Hadirlah Engkau di tengah-tengah kami, seluruh yang kami lakukan, seluruh yang boleh kami persembahkan hari saat ini, Tuhan, biarlah itu berkenan di hadapan Tuhan. Bapa, kami berdoa, Tuhan, buat seluruh kami yang hadir di tempat ini, biarlah kami merasakan sukacita daripada Tuhan. Terlebih, Tuhan, di dalam acara ibadah saat ini, syukuran masuk rumah keluarga Bapak Situmorang beserta Ibu, Tuhan. Kami bersyukur buat semua anugerah-Mu. Biarlah, Tuhan, kami terlebih dahulu menyerahkan seluruh keluarga ini kepada Tuhan, agar kiranya, Tuhan, semuanya yang terjadi dalam kehidupan kami itu atas anugerah Tuhan, itu atas kehendak Tuhan. Pada saat ini kami bersyukur, seluruhnya kami serahkan keluarga ini. Bahkan yang hadir pada saat ini, biarlah Tuhan, nama-Mu dimuliakan, ditinggikan. Pada kesempatan ini, Tuhan, biar kami berdoa, biarlah rumah ini benar-benar rumah kudus, rumah suci, dan rumah pertemuan orang-orang yang takut akan Tuhan, rumah berkat di tengah-tengah keluarga ini. Kami percaya, Tuhan, di saat kami datang ke tempat ini, keluarga, bahkan semuanya kami terberkati, kami bersukacita di dalam Tuhan. Bapa, terima kasih pada kesempatan pagi hari ini, ibadah yang boleh kami lakukan ucapan syukur. Biarlah Tuhan hadir di tengah-tengah kami. Seluruh rangkaian ibadah ini kami serahkan. Biarlah Tuhan yang senantiasa memimpin kami, hamba-Mu Bapak Sintua FJ yang memimpin ibadah ini, berkati secara khusus. Biarlah seluruh acara ini boleh berjalan lewat pujian kami, lewat doa kami. Nama Tuhan ditinggikan, berkati hamba-Mu. Bahkan seluruh yang kami pakai untuk ibadah ini, Tuhan layakkan, Tuhan pulihkan, Tuhan, biarlah Engkau berkehendak di tengah-tengah ibadah ini. Bahkan semuanya, Tuhan, hamba-Mu yang sebentar akan memimpin, menabur dari kebenaran firman-Mu. Biarlah seluruh firman Tuhan yang berkumandang di tengah-tengah kami, atas mulut lidah hamba-Mu berkati. Biarlah firman itu benar-benar bertumbuh di dalam seluruh kehidupan kami. Berangkatkan hamba-Mu dengan kuasa-Mu, biarlah tutup bungkus dari telapak kaki sampai ujung rambut. Tidak ada yang tertinggal. Benar-benar firman-Mu itu mengubahkan dan memberkati kami semuanya, Tuhan. Dari ibadah ini kami serahkan Tuhan, bahkan seluruh keluarga yang belum tiba, bahkan di mana pun saat ini yang mau datang ke sini Tuhan, berkati setiap keluarga-keluarga ya Bapa. Bahkan semuanya dari acara yang kami, ini acara ibadah ini sudah dimulai dari awal, bahkan sampai pertengahan nanti berakhirnya, kami serahkan semuanya kepada-Mu ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang menaungi sekeliling rumah ini. Kami serahkan seluruhnya hanya kepada Tuhan Yesus Kristus. Segala kemuliaan, terpujilah nama-Mu. Haleluya. Amin. Oh, mereka, Tuhan, merindukan kehadiran anak di tengah-tengah keluarga mereka sebagai buah cinta kasih mereka, Tuhan. Dan itu, Bapa, doa dan permohonan kami pagi hari ini. Seluruh keluarga, seluruh jemaat yang boleh hadir hari ini, Tuhan. Bapa, tiada yang mustahil bagi-Mu. Mari Kau, Tuhan, berkati kandungan ibu kami di dalam nama Yesus. Tuhan, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kalau Engkau, Tuhan, belum memberkati rahim daripada Hana, Engkau juga, Tuhan, akan memberkati kandungan dari ibu kami. Terima kasih, Tuhan. Semuanya kami serahkan, Tuhan, ke dalam tangan. Biarlah rencana kehendak-Mu terjadi atas kehidupan keluarga ini, Tuhan. Dan kami berharap keluarga ini terus berserah dan berharap hanya kepada-Mu, Tuhan. Tidak ada Allah yang lain yang mereka percaya, yang mereka sembah, selain daripada Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Itulah yang tinggal di tengah-tengah keluarga ini. Berkati usaha pekerjaan mereka, Tuhan. Apa pun yang mereka kerjakan yang sesuai dengan kehendak-Mu, Tuhan berkati. Tuhan membuat berhasil. Terima kasih, Tuhan, terpujilah nama-Mu. Seluruh keluarga yang boleh hadir pada saat ini, baik itu keluarga daripada Situmorang, keluarga besar Situmorang, Tuhan berkati orang tua kami, orang tua mereka, seluruh keluarga yang boleh hadir. Tuhan berkati kami semua. Berikan damai dan kasih Tuhan tinggal dalam seluruh kehidupan kami, sehingga kami boleh membangun keluarga kami, rumah tangga kami hanya oleh kuasa daripada Roh Tuhan. Terima kasih, Tuhan, terpujilah nama-Mu. Bahkan seluruh sidang jemaat-Mu, Gereja Pentakosta Indonesia Sidang Kopo Permai yang boleh hadir pada saat ini, Tuhan berkati kami semuanya, Tuhan. Ada sukacita besar terjadi dalam setiap hidup kami, karena kami memiliki Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, yang sanggup memulihkan, yang sanggup boleh memberkati setiap kehidupan kami. Dan kami percaya akan janji Tuhan. Tuhan akan berikan bagi setiap orang yang berharap, percaya kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Ibadah kami sudah kami lakukan. Biarlah setiap pujian penyembahan kami dua kali boleh menyenangkan hati. Persembahan yang boleh kami berikan, berkati setiap tangan-tangan yang memberi. Dan firman Tuhan yang sudah kami dengarkan, biarlah dengan hikmat, pengetahuan, dan pengertian boleh mereka membangun rumah tangga mereka. Dan biarlah mereka terus mengisi dengan barang-barang yang berharga sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki. Berkati dan meteraikan firman dalam setiap kehidupan kami masing-masing. Bapa, mungkin ada acara adat yang berhubungan dengan acara ini, Tuhan, kami serahkan juga nanti kita. Tuhan boleh pimpin, Tuhan boleh berkati semua, boleh berjalan dengan baik. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Ampuni kami dalam setiap kelemahan, kekurangan kami. Ampuni kami dalam dosa, kesalahan kami. Oleh darah-Mu menguduskan kami. Terpuji nama-Mu, termulia Engkau, Tuhan. Kami nanti juga akan berpisah. Tuhan jaga, lindungi dalam perjalanan kami. Segala pujian, segala hormat hanya bagi-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Mari kita sama-sama mengakhiri ibadah kita. Ya Bapa kami di dalam surga. Ya Bapa kami di dalam surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampuni kami atas segala kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami dari yang jahat, karena Engkaulah punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus boleh menyertai kita hari ini sampai selama-lamanya. Yang percaya kita katakan, amin. Untuk mengakhiri acara ibadah kita, ucapan syukur hari ini, saya rindu kita angkat satu pujian kita kepada Tuhan. Kita katakan, "Aku diberkati sepanjang hidupku diberkati." Segala pujian hanya bagi Tuhan. Terpujilah nama-Nya. Haleluya. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Amin. Pasahat ma muse tu protokol. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hamuna amang pandetanami nang dohot angka sintuanami nang dohot ruas ni huria i, huria GPI Sidang Jemaat Kopo Permai. Di sude pelayananmuna, apala di tingki on di acara kebaktian, i ma na marlas ni roha hami dipasahat Tuhan tu ianakhonnami pasupasu na balga, boi nasida mambangun bagas on di bagas las ni roha marhitehite angka tangiang naung pinasahatmuna. Saulak nari hupasahat hami, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna, ruas ni huria GPI Sidang Jemaat Kopo Permai. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai lam ditambai ma di hamuna hasehaton nang dohot ganjang ni umur, lam martamba na porsea tu Tuhanta marhitehite tangiang naung pinasahatmuna. I ma hata mauliate na boi hupasahat hami apala di tingki on, Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Jadi mauliate ma hupasahat rohanami, asa tauduti nian acaranta on di hamuna hurianami GPI Sidang Jemaat Kopo Permai, marpangidoan hami marsantabi sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung, asa hutorushon hami acara on annon dung singkop sian hami hasuhuton hupasahat hami pe annon muse partingkian on tu hamu, alai unang pintor mulak hamu amang inang, ala adong dope acara na naeng sitorushononta dung simpul annon acara sian hami hasuhuton. Iya. Iya. Ai songon ma jolo hita satongkin. Satongkin hupangke hami ma jo. Pahompu, pahompu baoa dohot pahompu boru. Di na rohangku, alai songon do hompu. Ino, anggo halo. Amang Markus. Jadi dos marhata. Dison on, ala ho do nuaeng songon pargomgom di hami. Jadi dos do i. I do ma parjolo mambaen boras ni tondi tu pahompu, baru hami na muse. Baen ma. Oke. Oke. Baen ma, hatahon ma inong. Ai so angka borungku, pahompungku, jongjong hita sude. Di hamu pahompungku, baoa dohot boru. Mamasuki jabu na marsangap na martua ma hita. Di tingki on, di parnangkok ni mataniari. Nangkin i nunga dilehon amanta pandita angka hata pasupasu, hata angka na uli na denggan. Di tingki on pe tutu, songon jabu na marsangap na martua on, hatubuan ni anak ma on, hatubuan ni boru. Emma tutu. Di hita pomparan ni ompunta na sianuran. Di ho pahompungku, baoa pahompungku boru. Dison jongjong nuaeng ompung. Ahu ma nuaeng ompungmu na ro sian Sibabian. Asi ma roham Tuhan. Songon angka tangiang ni nangkining amang pandita nami. Songon hami muse ompungna, amangudana, namboruna, ibotona. Mangido hami tu Ho Tuhan, mangelek hami tu Ho, asa lehononmu ma tutu di pahompungkon, di bagas na martua na marsangap on, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru. Amin. I ma pangidoan nami, tarlumobi molo hutambai pe otik pangkataion, boi do ate. Amangborungku na mora panaluan, namborungku Sitepu Mulia, mangalualu ahu tu ho amangboru. Dison nuaeng sitaminitmu mangido hatoropon di hajolmaon. Asi ma roham, tangihon ma di manogot on, di parnangkok ni mataniari. Marsangap martua. Mauliate. Horas. Pir ma tondim pahompungku. Martogi anak ma jabu na marsangap na martua, martogi boru. Asi ma roham Tuhan, tangihon ma sude pangidoan nami. Horas! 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 Tolu hali. Tu punggol-nggolu. Na menang. Lanjut ma, Pak. Lanjut ma. Jadi ma di ho anakku, dison ro do hami songon natuam, songon ganti ni omakmu. Angkang na tongon ndang boi ro ala ni pandungkian, ala so dapot do tiketna, ndang na dia, so tung aha ro anggi. Nunga denggan hami mangkatai, molo tung ahu pe anggi, songon na pasahathon boras ni tondi tu anakku dohot parumaenku. Marsigomgoman ma tondinta, jala las ma rohamuna manjalo. On ma boras ni tondi tu anakku, inum ma tondi, mangingani bagasta sibaganding tua on, gabe bagas hatubuan ni anak, hatubuan ni boru ma bagas sibaganding tua on. Inum ma tondi di parumaenku. Horas ma hita saluhutna. Horas. I do di anakku. Sahat rohami sian natuatua. Hata ni abang i, hata ni kakak, tarlumobi hata ni abangmu manyarta. On do hata nami. Tulang dia. Sada do rohanami, sada tamiang. mandokkon manjalo pasupasu. On ma songon parhitean boras sian hami sian natuatuami, lumobi abangmu Maniatta dohot kaka sahuta. Sahat rohami anggia da, sai dapot pasupasu anggia. Lumobi di promek. Tetap di sirep ni roha. Ima tu dini promek tu anak. Horas ma hita. Horas, horas. Jadi macam. Jadi, jadi di ho na haha dohot parumaen, on ma ulos na tinongos ni omakmu angkang boru sahuta. On ma dohononna ulos mangiring. Asa mangiring badan ma on, mangiring tondi di hamuna mangingani bagas i bagandingku on. Anggiat ma hatop hamuna diliti andormuna, marurat tu toru, marbulung tu ginjang. On ma ulos mangiring di hamu anakkonnami dohot parumaennami. Horas ma. Jadi ma molo tung umbaen boras tondi abang, anakkon. Boi ma urutan. Margegor tangiang. Sai anggiat ma Tuhanta Debata na manangihon angka pangidoan ni pangulanta dohot hita pangulanta. Bapakmu, bapakmu, ate inang. Jadi holan i do pangidoannami. Pangidoannami. Sarupa do pangidoannami, na mangido tu Tuhan i, asa tung anggiat tibu manang lambat. Na uli, na uli, ai ompung boru mandokkon tu ahu, baenonku do tong bah. Jadi, i ma di ho anggia. Jadi, on sian hita pomparan ni ompunta na marhahamaranggi. Ro hami dison, digokkon dohot joujoum na marlas ni roha hita apala di tingki on, naung dipasaut Tuhan na sinangkap ni roham, boi dipatupa ho songon bagas sibaganding tuam on. Dison, boras sipirma tondi, pasahatonnami ma tu ho anggia nang dohot tu parumaen. Asa tung anggiat pir tondimuna mangingani bagas sibaganding tua on diramoti Tuhan. Sehat-sehat hamuna jala siganjang umur, ditambai Tuhan nang angka pasupasu. Jadi, hita na mardongan tubu. Mewakili hita na mardongan tubu. Ala adong do hita na mardongan tubu. Baik, Bang. Iya. Hita na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu, tarlumobi di hamu haha parboruonnami, asa masuk ma, Bang. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Las jala horas ma hamuna mangingani bagas on. Anggiat ma bagas parmeaman ni dakdanak on pinomparmuna, bagas partangiangan na magodang ma on tu joloan on. Gabe bagas sibaganding tua ma on, na gok dame dohot pasupasu di hamuna, Tuhanta ma na mangaramoti. Emma tutu. Oke. Nong ima i. Ison raja jolo ta ate. Ima i. Oke, gabe jala horas. Tau. Gabe jala horas. Sestoha. Jadi, tahu. Tulang nami raja i Raja Sinaga, tulang rorobot nami raja i Raja Habeahan, raja nami raja bolon. Di tingki on ima di na mamasuk bagas anak nami, helamuna, beremuna, pahompumu. Apala di tingki on dapot ma di ombasna jala jumpang di tingkina. Naeng mulaanta ma songon acaranta. Atik adong raja bolon, dalan ni hamuna hulahula nami pasahathon tangiang tu hami pargellengonmuna, tarlumobi tu ianakhon nami dohot parumaen nami. Asa hutangkasi hami, nunga mangarade hamu raja bolon. Asa marsipanganon hita raja nami raja bolon, masuk ma hita tu bagas naung huparade hami. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Di hita saluhut uduran ni angka hulahula, tulang dohot tulang rorobot. Ala naung ro songon joujou ni raja ni pamoruonta, raja i Raja Situmorang. Jadi asa masuk hita songon di mangadopi joujou ni raja ni pamoruonta. Jadi on pe amangboru, laho masuk nama hami. Di hamu boru nami, di hamu boru nami. Jadi inna rohangku santabi ate di hamu raja bolon, ala adong do hupatupa hami songon on, songon di partingkian on uning-uningan ni roha. Asa songon na meriah syukuranta on, ba hupangido hami jolo musikna ate tulang. Nah, jadi mauliate ma. Songon i ma nang di hamu na parmusikna. Ala naeng masuk nama horong ni hulahula nami raja i Raja Simbolon, tulang nami Raja Sinaga, tulang rorobot nami Raja Habeahan. Asa hutomutomu hami nasida. Baen damang ma jo amang. Musik panomunomuan i ma baen, hisa baen on. Tapahundul ma, tapahundul ma. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami raja i Raja Simbolon, tulang nami raja i Raja Sinaga nang dohot tulang rorobot nami. Horas ma di hamuna tulang, nantulang. Nunga las be hamuna tu bagas naung huparadihan. I ma disi ala naung marlas ni roha hami pargellengonmuna. Naung dipasahat Tuhan pasupasu na marpasusukuran. Manang mangido tangiang hami di na marpasuk bagas ianakhon nami helamuna borumuna. Partingkian on denggan ma hamuna hundul tulang di inganan na huparade hami di halamono nami. Di ma hami tulang mardongan mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami, molo pandok ni ianakhon nami anggi nami on, adong hamu na sian bona pasogit, adong na sian Surabaya, baik sian Tangerang, marpungu hamu. I ma di bagas ni hela nami dohot boru nami, apalagi tung masalah situturon. Amangboru, namboru. Gokhon ninna sipaimau, joujou sialusan. Di partangkok ni mata ni ari on, ro songon joujoumuna tu hami saluhut uduran ni hulahulamuna dohot tulangmuna. Asa lean hamu jo marsiarisan hami di hamu raja ni amangboru nami, songon na huboan hami. Dos manang na songon dia pe, i ma harboe pir. Tong do hami marsiarisan hata amangboru, asa hubaen hami songon sipir ni tondi ni boru nami dohot hela nami. Songon i ma amangboru. Jadi on pe di hita uduran ni angka hulahula Simbolon, tulang raja i Raja Sinaga, tulang rorobot raja i Raja Habean. Jadi nangkaning nunga tung di tomotomo nasida hita, masuk hita tu bagas sibaganding tua on. Las roha, las jumpang di tingki on, sehat hamu nang hami pe hipas. On pe di hita uduran ni hulahula, ise ma hita songon na laho mangkatahon, songon pasahathon harboa pir tu tongatonga ni pahompumuna, songon i nang beremina. On pe di hamu pasahat hami partingkian on tu hamu raja, si tulang Sinaga, Sinaga. Jadi, mauliate ma tutu. Jadi, mauliate ma tutu di hamu, di hata do. Sian hami, tulang ni amangboru. Marpa. Gua bilang abang dulu, Bang. Raja ni tutur mandok hamu amang hulahula. Ai lana au pe pamoruonmu do tong boru Sinaga do hualap. Raja ni tutur mandok hamu salain no sampe acaranta da amang na tutur da. Oke, pasahat hami tu hamu. Raja tulang rorobot. Ise ma hita amang raja songon laho mangkatahon songon pasahathon harboa pir tu pahompumuna. Songon i pinasahat. Mauliate ma. Tes. Mauliate ma tutu di hamuna, di hamuna hulahula ni apala ibebere nami dison, langsung di tulang ni ibebere nami. Jadi molo songon au tutu ba dipasahat hami ma pangkaitan on tu hamu. Jadi Jadi dipasahat hami ma pangkaitan on tu hamuna, tu hamu apala hulahula ni bere nami, ibebere nami on. Pakai baterai, Bang. Sahat ma hita. Pakai baterai coba. Gabe ma jala horas di hita saluhut uduran ni angka hulahula. On pe amangboru. Adong do hata ni na matua na mandok, mardangka inna bulung bira, martampuk bulung ni tobu. Molo marlas ni roha di angka boru, suang songon i do nang hami hulahula tongtong di bagasan las ni roha. Tarida ma i apala di tingki on, di na ro hami sian joujoumuna uduran ni hulahula. On pe amangboru, asa pasian hamu tu partingkian tu hami. Molo tung pe annon adong ulaonta di angka na berikut, alai holan ro hami tu bagas on, las roha nami mamereng di hamu ianakkonmuna on, pahompumuna on, naung marmasuk bagas sibaganding tua on hita. Alani i asa pasian hamu jo, palos hamu jo partingkian amangboru, asa hupasahat hami songon pasahathon harboa pir. Songon i ma pinasahat tu hamu amangboru, mauliate ma. Gabe jala horas tulang, ulang marbasa i ma. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Lumobi ma di ari na uli na denggan on, di partangkok ni mata ni ari na uli na lehet on. Di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, amangborunami, namborunami saluhutna ma. Gabe tulang. Lumobi ma di keluarga ni laengku dohot ibotongku. Lae dohot ito. Dison ro do hami saluhutna angka hulahula. Ibotom, idam, amangudam, sude ma angka natuatuam, simatuam, lae-lae. Pasahathon tu Tuhan. Asa saut sude songon tamiang nang na pinarsinta-sinta ni rohamuna. Malingkat saluhutna di partangkok ni mata ni ari on, adong sude i ma naung dimasuki hamu, dimongoti hamu, lae dohot itongku, bagas sibaganding tua on. Asa anggiat ma tutu songon nidok ni natuatua. Bagas pangalapan gogo ma on, bagas pangalapan saut. Sai ditambai Tuhan ma di hamu gogo. Sai dapot di angka silas ni roha. Asa anggiat gabe sangap i di tonga-tonga ni keluarga ni laengku. Nang gabe hasangapon i di tonga-tonga ni keluarga. Songon i ma lae dohot di hamu ito. Pasahat hami boras, pir, sipir ni tondi. Asa didok natuatua, pir ma pongki bagul-bagul pansalongan. Pir ma tong di hamu tondi, laengku dohot ibotongku, sai ditambai Tuhan ma di hamuna sinadongan. Las ma rohami ito, las ma rohamuna lae, di haroro nami di parari tingki on, Tuhan ma na mamasu-masu. Wah, au dulu. Oma, itu, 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 itu. Horas, horas, horas. Pir ma tondimu lae, mangingani bagas sibaganding tua on, sai diramoti Tuhan, dao ma angka sahit, jadi rasa ma angka rejeki laengku, tu joloan ni ari on. Pir ma tondimu ito, mangingani sibaganding tua muna on, sai diramoti Tuhan, dioloi ma angka pangidoan tu joloan ni ari on di bagasan hahipason. Horas, horas, horas. Pir ma tondimu amang mangingani bagas muna on, songon i na malasi roha nami amang. Dohot edangku, Tuhan memberkatilah. Horas. Nangkaning nunga tung tabege hata ni Tuhanta na pinatolhas ni naposo. Molo hami hulahulam simatuam na manambai. Dison huboan hami do songon boras sipir ni tondi. Situatua na mandok. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta tarlumobi ma tondimu. Lujuluju ma angka pangomoan. Ima tutu. Horas. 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 Nah, betul. Pinasahat ma tu hamu, tulang. Raja ni Tutur Sinaga. Mauliate, di buku kita di buku tadi. Jadi, mauliate ma tutu, dalam Tuhan. Di siala na tarbus ma tutu di parnangkok ni mataniari on, mangingani sibaganding tua, mangingani bagas di amangboru nami, songon amangboru nami. Jadi hami ro sian on perwakilan sian tulangmuna. Tulangmuna. Memang syukur ma sada amangboru. Amangboru da. Ia angka na masa on. Songon i do da amangboru ningku. Rap martangiang do hita ninna amangboru ba. Jadi tutu, sai dijalo Tuhan ma angka tangiangta, sai dapot ma angka na tamarsinta. Tamba di angka sehaton, sai dilehon Tuhan ma di hamu sitorop ni hajolmaon. Ia ma tutu. Molo na bolon, boi do, molo na dungka ni mangibona, martanti do ahu, ati bujur Simbolon do ahu. Alai molo mangihuthon amangboru on, boi ma bapakmu sahali. Apala namborungku do na manubuhon amangboru on. Jadi dison adong tutu boras sipir ni tondi. Songon nidok ni natuatua, amangboru. Sai pir ma inna galugalu laho dalan sidalananmuna laho mangalului angka pansamotan tu joloan ni ari on. Sai pir ma angka dalan, angka laho sidalananmuna. Sai anggiat ma ditambai Tuhan di hamu sitorop ni hajolmaon, suang songon i nang di sitorop ni angka pansarian. Ima tutu. Jadi on pe pinasahat ma tu hamu partingkian tu tulang rorobot. Mauliate ma di hamuna hulahula, nang songon i dohot tulang nami Sinaga. Jadi sonari tutu sahat ma tu hita partingkian di hita tulang rorobot. Jadi i do tutu di hamuna bere nami, nang songon i dohot lae nami. Di siala boaboamuna manang joujoumuna tu hami, ro do hami dison, tulangmuna, tulang rorobotmuna, di ari na uli, di ari na denggan on. Alai tangkas do tutu diboto hamuna do songon dia apala torop ni tulangmuna na adong di kota Bandung on. Alai hami tarsongon i do tutu, i ma undangan na dipasahatmuna tu hami. Jadi tung na songon on pe parro nami, tung na manang na so torop so piga pe hami nunga dison, i ma na laho mangadopi di parmasuk ni bagasmuna. Jadi las ma rohamuna, las ma nang tondimuna di haroro nami, di hami tulang rorobot di bagasan sadari on. Jadi i do tutu, jadi di ari na uli na denggan on, ba di partongkok ni mata ni ari on, marmasuk bagas ma hamu, i ma bagasmuna sipaganding tua, tarsongon hata ni pendeta nangkiningan nunga dipasahat be tu jolomuna manang di hamuna nangkiningan hata ni Tuhanta. Ba sai anggiat ma tutu Amanta Debata, Tuhanta ma na mangaramoti hamuna di bagasmuna on, ba sai anggiat ma tutu on gabe bagas las ni roha, bagas dohot na martua on, dohot bagas parmeaman ni dakdanak on di jolomuna tu joloan on. Ba jadi i do tutu, ba dipasahat hami ma tu hamuna boras sipir ni tondi, asa songon nidok ni natuatua ma dohononku, pir ma pongki bahulbahul parsamotan, pir ma nang tondimuna, julojulo ma tu hamuna parsamotan. Parsamotan na denggan, aha pe na nisinta ni rohamuna dua, ba diberkati Tuhan ma hamu di bagas on. Ate, ba songon i ma hata sian ahu tulang on. Jadi amangboru, Obar. Jadi hundul ma hamuna tulang, hundul ma hamuna tulang. Jadi amangboru, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Obar di husipmuna tu hami maradophon undangonmuna, i ma parsobuonmuna helanami on dohot borunami on. Gabe tulang. Dihatahon nasida na siurat do hita pada. Ale amangboru na marpanangkasi ma hami. Sai hira dia ma bolak ni manang na parpunguanta palastik on. Annon tong do dutanta amangboru di angka pangkataion, di angka hombar, di angka ulaonta ni ompunta sijolo-jolo tubu. Alai parjolo hami na marpanangkasi amangboru, songon husik ni helanami on do tu hami, dipatorang tu hamu, jadi on pe pinasahat ma tu hamu amangboru, asa huboto hami songon mandalanhon sidalanannami. Songon i ma amangboru, songon partingkian on hupasahat tu hamu amangboru. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hamuna hulahulanami, raja i Raja Simbolon, tulangnami raja i Raja Sinaga, suang songon i nang dohot tulang rorobotnami raja i Raja Habeahan. Rajanami raja bolon, tangkas songon di joujounami tu hamuna saluhutna raja ni tuturnami, ia ulaonta sadari on raja bolon, ulaon siukuran na marmasuk bagas, songon dia ma husik ni anaknami nang dohot parumaennami tu hamuna, horong ni hulahulanami dohot tulangnami, songon i do sitangkas ni ulaon di hita apala di tingki on tulang. Sidok boru ma hami mardongan mauliate tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Laos i do satingkosna. Di husik ni parumaenmuna borunami tu hami. Jadi unang adong do annon rupani di antara ni hita amangboru aturan songon on do nian. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi on pe ala sahat ma songon sipasahatonnami naung dipatolhas hamu, i ma naeng husiphon ni borunami dohot helanami. Ro hami apala sitingki on songon pasahathon silas ni rohanami. Marhitehon tangiangnami apala sitingki on amangboru, lehon hamu jo partingkian asa borhat hami songon pasahathon, i ma sipasahatonnami tu helanami dohot tu borunami. Boha amangboru? Mauliate ma di hamuna raja ni tuturnami, raja i hulahulanami, raja i Raja Simbolon, nang dohot tulangnami Raja Sinaga, tulang rorobotnami Raja Habeahan. Rajanami raja bolon, hombar tu joujounami tu hamuna saluhutna horong ni tuturnami. Molo ulaonta di apala di tingki on, holan siukuran marmasuk bagas do rajanami. Alani raja bolon, molo pe tung adong angka las ni rohamuna sian hamuna saluhutna raja ni tuturnami, ndang na mangambati sangap hami dohot angka horong sian hamuna hulahulanami. I do rohanami nian tulang. Naeng ma nian jolo hupasahat hami, hupatarida hami songon silas ni rohanami tu hamuna saluhutna raja ni tuturnami nang dohot hita saluhutna na marlas ni roha apala di tingki on. Jolo hupasahat hami ma nian songon pagori ni sipanganon, dalannami marlas ni roha apala di tingki on. Songon i ma nian pangidoannami tulang. Gabe ma amangboru, hupasahat hami partingkian on tu hamu, ulahon hamu ma. Mauliate ma di hamuna tulangnami, borunami. Jadi songon i ma nang di hita, di hita na marhaha maranggi. Rap pasahathon ma hita. Jadi marpanangkasi ma hami na tulang. Tu jolo ni si ma adoppononnami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Hombar songon di joujoumuna nangkaningan amangborungku na burju. Jadi di husik ni borunami pe dohot helanami, songon na ihatahon i. Marpangidoan hami tu hamu raja ni amangborunami, asa boi nian hita marsipahorasan. Horas di hamu angka amangborunami, tarlumobi ma anak dohot parumaenmuna di na marmasuk bagas nasida sibaganding tua on. Horas nang hami angka raja ni amangborunami. Jadi molo hami marpangidoan sian raja ni hulahula, tabaen ma on. Las rohanami hujalo hami dohot dengan ale, marpangidoan hami tu hamu raja ni amangborunami, asa lompan na tabo on tabaen ma gabe hasahatanna jambar na di adopan. I ma songon pangidoannami nian amangboru, boha. Hupasahat tu hita uduran ni angka hulahula. Tarlumobi ma tu hamu raja ni tutur, Raja i Raja Sinaga. Hupasahat partingkian on tu hamu, amang natua-tua. Gabe jala horas. Di hamu raja ni tulang rorobot, bah, gabe ma jala horas. Songon i ma, amangboru. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni tutur nami. Toho ma tutu hamuna di jolo hamuna siaduon, di pudi hamuna sipaimaon, di tonga-tonga na gabe raja panuturi. Nunga tung tangkas dituturi hamu hami pargellengonmuna apala di tingki on, rap mangkalashon ma hita, jambar ni adopan ma, huhalianhon hami ma tolu hali ate, raja bolon. Gabe ma. Sahat hamu ma tolu hali. Tusi ma. Sahali. Dua hali. Tolu hali. Tolu hali. Horas ma, horas. Jadi songon i ma, raja bolon. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Sipitu Ama. On pe di hita di hulahula Sipur. Nunga nangkin dipasahat nasida songon jambar ni adopan, las ma rohanta ate di hamu angka tulang raja i Sinaga dohot tulang rorobot raja Habeahan. On pe borhat ma hita, tapasahat ma sipasahatonta. Boan hamu so, boru nami. Gabe, gabe, pas di. Pas jam 12. Iya, iya, pas. Tiba, Bang. Tiba, Bang. Mati, Bang. Tambu songon i. Sada ma pola masalah. Holan tu amangboru, holan tu sudah gelar tadi amangboru. Pihak ke mas. Nah, tiup ma, tiup. Mabe? Jadi dison ro do hami hulahulamuna, lae dohot hamu ito. Songon i dohot di angka amangboru nami dohot boru nami saluhutna. Pasahathon pangmauliateon ni rohanta tu Tuhan di naung tangkas nangkining dibuka, dibuhai marhite-hite naposona di mamasuki bagas sebagai di hamuna lae dohot di hamu ito. Jadi dison di adopanmuna hupasahat hami do i ma dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke na las. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di laengku dohot di ibotongku saluhutna hamu namborungku amangboru. Dipasupasu Tuhan hamu, ulaon ulaonmuna, mudur hamu hu dolok hu toruan. Lam martambatamba do angka pasupasu pisahat ni Tuhanta tu hamuna. Sai dapot ma songon nidok ni natuatua, tititi ma digompa, holangholang ma pangarahutna. Tung songon dia pe dengke na mokmok, dengke na las na boi hupasahat hami di tongatonga ni parbongotan ni bagasmuna di partingkian on. Amanta Debata ma na pasauthon pasupasuna. Songon i ma hupasahat hami, mauliate ma. Mauliate ma. di Tuhanta, mauliate ma tutu nang di parpunguanta di bagasan sadari on. Dison bere, dison lae, ro do hami apala tulangmuna mamboan dengke sitio dohot dengke na mokmok. Asa anggiat ma tutu tu joloan on tio-tio ma angka pansarian di hamuna, nang tio ma do mata ni mual na laho siinumonmuna tu jolo on. Sai anggiat ma tutu jugo-jugo na jala mokmok angka pansarian nilehon Amanta Debata tu hamuna tu joloan on. Tung na songon on pe bere, lae, di haroro nami nang tulangmuna, unang pola mangkurangi las ni rohamuna. Sai tong ma Tuhanta na mamasu-masu jala na mangiring-iring tu hamuna di bagasan sibagen-bagenmuna on. Songon i ma, mardongan mauliate. Mauliate tulang. Jadi tauduti ma ra tulang. Parade hami prasmanan. Nang pe songon i, masantai partingkian on tu boru nami. Jadi sabulan i do parprasmanan. Patorang hamu ma jo, amangboru. Jadi mauliate ma di parpunguanta, tarlumobi ma di hamu hulahula nami, pokokna nang hulahula nami. Jadi pokokna songon na pinahula ni hulahula nangkaning on parpanganonta, prasmanan do. Untuk tu habis panganon, jadi lam mangurus anakna, masih buat lebe-lebe. Jadi adong deba tu habis prasmanan dua meja, disuruh ke sada. Apa ini sih? Apa ini? Itu berkah. Mauliate ma di hamuna boru nami naung songon patorangkon parsipanganonta apala di tingki on. Jadi songon i ma tulang, molo di parmanganonta prasmanan do. Dung singkop annon martangiang tulang, parjolo ma borhat ma hamuna hulahula nami dohot tulang nami, di jolo on ma parsipanganonta songon naung pinatorang ni boru nami. Jadi dos ma rohanta tulang, ala naeng marsipanganon nama hita. Ise ma na songon mambilang tangiangta tulang. Mauliate ma amangboru, alana hamu do na patupaon. Pinasahat ma tu hamu. Gabe ma jala horas tulang. Ulahon hami ma i. Jadi on pe ala naeng marsipanganon ma hita, pinasahat ma. Dos ma rohanta, abang ma. Amangboru, berapa pangkeonta? Ibu pangkeonta da. Jadi dos ma rohanta, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian, hamauliateon dipasahat hami tu adopanmu ale Amang na badia. Ala tangkas do dihilala hami marhite asi dohot holong ni roham. Dipasu-pasuhon Ho ale Tuhan tu hami hahipason. Boi hami marnatampak mangadopi siukuran di bagas ni anak nami. Mauliate ma Tuhan di saluhut pasu-pasum nang tu anakkon nami dohot parumaen nami ale Tuhan. Sai tambai ma di nasida angka pasu-pasu na uli, angka silas ni roha. Tarlumobi ma ale Tuhan di partingkian on. Gomos hami saluhutna mangaluphi tangan tu adopanmu na badia i. Asa asi ma roham Tuhan, pasu-pasuhon ma jala bagabagahon ma ale Tuhan anak dohot boru di anakkon nami dohot parumaen nami on ale Tuhan. Di na mamasuki bagas nasida ale Tuhan, andigan ma, anggiat ma tong ale Tuhan bagas on gabe bagas parmeaman ni dakdanak, bagas partangiangan ma on hami maradophon Ho di manontiang ale Tuhan. Tuhan, tupa do sipanganon dohot siinumon na pinarade ni asi ni roham. Jumolo pasu-pasu ma i ale Tuhan, asa mangkorhon hahipason dohot gogo na umbaru i tu pamatang nami. Tuhan, badia do Ho ale Tuhan, jala pardosa na godang do hami. Antong ala ni Tuhan, jumolo urasi dosa pangalaosion nami, unang tarambat pasu-pasu naeng pasahatonmu tu hami ale Tuhan. Hupuji, huparsangap hami ma goarmu na badia i marhite goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma di Ho. Amen. Asa sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa ni hasuhuton nami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Marjamuk ma hita, parjolo ma di hamuna hulahula dohot tulang nami. Nang suang songon i ma di hamuna na huparsangapi hami dongan sahuta dohot ale-ale nami. Jadi pangidoan nami nian amang raja, asa rap marsipanganon ma hita di naung pinatupa ni suhut bolon. Mauliate. Songon na saha ningon. Ai buha adon. Amang, ai songon na huruf, Mang. Oh iya, jatuh dari bahaya. Masuk margota. Nah, lengkap do. Ndang kurang i, aman ma i. Aman, ayo dong, aman di. Sambil mabuk, sambil mabuk. Dua ringo, na ini lagi persoting teh. Yo. Ayo, jago. Jago, jago. Nia, nia, nia. Raja i tubungna, sitohang-tohang. Pasahat tongku sisada nai. Ya, tonga-tonga nyo, jalo, jalo. Eba, eba lastik bini. Kenal kan? Kenal kan? Nama lu saya. Mewakili boru bere. Iya, gimana, Mama Dewi? Oke, mangan ma jo. Di keluarga ni hela nami paribanmu, i ma na marmasuk manang siurak hita di bagas sibaganding tua on, bagas pangalapan gogo ma on, bagas rumah doan, na laho sipatupa on pe, sahat hita partingkian, asa gok di angka las ni roha ni boru nami dohot hela nami songon i nang paribanmu. Asa ro ma hamu tuson. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Di tingki on, di hita saluhutna. Na liat na lolo di tonga-tonga ni bagas na marambang na martua on, sigomgom na saisina di pangisi ni bagas on. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami saluhutna. Gabe tulang. Di palali tingki on amangboru, ro hami. Alai amangboru, santabi di hamuna saluhutna angka amangborungku, namborungku. Di apala partingkian on, ndang na mangkurangi sangap, ndang na mangkurangi holong angka amangboru. Alai marhite-hite partingkian na uli na denggan on, molo hami mandok jumpang ma angka na uli, jumpang ma angka na denggan amangborungku. Gabe tulang, gabe tulang. Antusi hamu do nang pe so huboto amangboru na bagasan rohami, jala huantusi do tong na bagasan rohami. Olo tulang. Asa didok na tua-tua, molo tu hamuna saluhutna, las ma roha ni badan nang ma las roha ni tondi amangboru. Jadi pola tung pe di joujou manang di las ni roha ni hamu amangboru marhitehite laengku parbagas on, na harapan laengku do dipatonggor. Ia pala di tingki on amangboru, sisada tangiang do, sisada pangidoan do. Alai marhitehite hami angka hulahula pala di tingki on, tong do sada tangiang. Sai jumpang ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari amangboru da. Angka tangiangta dohot angka pangidoan. Jadi songon i ma di hamuna laengku dohot ibotongku. Dison ro do hami lae dohot hamu ito. I ma na naung sangkap, i ma naung denggan sude angka sangkap dohot rencanamuna pala di tingki on, di ari na uli na denggan na pinatupa ni Tuhanta di tongatonga ni keluarga ni laengku dohot ibotongku. Hami mandok lae dohot di hamu ito, sai anggiat ma songon pangidoanta tangiangta tu Tuhan. On dope sejarahna ito dohot di hamu lae, termasuk tu laengku dohot ibotongku na margoar mambongoti bagas hamu tu hami hulahulamuna. Dohot artina laengku dohot di hamu ito, sada do tangiangnami tu Tuhan, asa gabe bagas pardamean ma on di tongatonga ni keluarga ni laengku. Amin. Gabe bagas parpungupunguan ni angka na magodang dohot na metmet ma on di tongatonga ni keluarga ni amangboru. Jala gabe bagas parsangapon ma on, asa gabe sangap dohot tua di laengku dohot ibotongku marhitehite angka tangiangta tu Tuhanta. Jadi songon i ma lae dohot di hamu ito, dison ro hami saluhutna angka keluarga manang hulahulamuna. Parjolo hudok, adong dope nian inongta manang simatuamuna, oma. Alai di partingkian on, sian naung dos ni rohanta do di hamu laengku dohot ibotongku. Di Kalimantan ibana, i ma di jabu ni ibotom, laemuna, sian Pudan. Alai dohot on, sian dos ni rohanta lae dohot di hamu ito, sada do tangiang, sada do pangidoan. Asa sada nang rohanta. Sai tahi hamu saur dohot tu dolok, tu toruan, tu joloan ni ari on. Alai anggo pangidoan ni inongta dohot pangidoan ni ibotom i, dipasahat do Tuhan. Bahenon nami do ito. Anggo pangidoan ni ibotom sian Pudan i, gogo do rohana i, alai boha ma angka partingkian. Songon i inong. Ayo, ndang sada tangis pe nian nami itongku. Alai tangis las ni roha ma i do di. Jadi dison hupasahat hami songon ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma marhitehite songon torop ni rambu ni ulos on ma nian tu joloan on. Sai tongtong hamu ito dohot hamu lae, ditambai Tuhan angka silas ni roha i di tongatonga. Lumobi ma di hajolmaon, asa anggiat martambatamba angka las ni roha. Jadi songon i ma lae dohot di hamu ito, hata na boi hupasahat hami. Jadi anggo adong hata di edamon, tong do ndang na ise, boru ni tulang. Edam do sian na jolo. Anggo mangganti hata ni inongta, ala na boru habean do sama-sama nasida, ho ma annon mandok, ningku do. Jadi i ma ra hata ni sian inongta, ai on do tong inongta. Jadi dok ho ma hata ni. Janganlah. Ndang pola tangis hamu nantulang. Alai molo tung tangis pe, tangis las ni roha ma. Emang bawa niba, langsung meniada niba. Aduh, tertahan air mata. Jadi roha do nian i. Nunga diingani hamu tutu sibahen tuamuna on. Sai boi ma tutu on tempat rumah doa dan juga buat keluarga. Nian ro pe ilu nian alani las pe. Mulai anu. Nunga tutu hera. Iba tutu hamu las ni rohamuna i tu hami. Nunga jalo hami na tutu songon nari da. Songon las ni roha na binahenmu mardoson mamasuki bagasmuna on. Tongtong ma tutu hamu diramoti Tuhan di bagas on. Kaluar dohot naeng masuk. Songon i tutu hata ni adik niba sian Kalimantan. Sahata ma hita. Ya, tak masuk. Adong do ina. Adong do ina sahat tu ahu. Idakku. Songon i dia mangbao. Dos ma rohamuna na dua. Tong sahata ma hami na tolu. Adong dope angka simanjorokku manguluhon. Adong dope mangan niba. Sehat ma hamu. Nang songon i dohonon nang buat aku. Molo i dongan i, songon i na malas ni roha nami, hamu na. Nang songon i hamu angka amangboru niba. Ajari hamu ma amangboru on, dohot idakku tarlumobi paradaton, dohot utang. Songon i ma sahat ni hata sian ahu. Mauliate na tulang. Nga gok be. Jadi hata ni na tua-tua na mandok, asa pinadingkon hujur ma i di dolok ni tapian. Manang na hudia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, sai ingkon tusi do dapotan parsaulian. Jadi apalagi tingki on di lae dohot ibotongku, didok na tua-tua, molo bagas sibaganding tua, pangalapan gogo dohot pangalapan sangap ma on. Asa hot ma on di kasing-kasingna, hot ma on nang di batu-batuna, marsangap hamuna saluhutna angka amangborungku, sipitu ama, boru dohot borena. Emma tutu. Jadi songon i ma lae dohot di hamu ito. Tagogo ma martamiang. Sudena asa singkop na uli na denggan pasahaton ni Tuhanta di tonga-tonga ni keluarga ni laengku dohot ibotongku. Asa anggiat ma didok sisada saoloan laengku dohot ibotongku. Asa balintang ma inda pagabe humundalhon sitadoan. Sai ingkon dapotmu do angka ari na gabe, laengku dohot ibotongku, asal ma tongtong hamuna di bagasan na marsipaolo-oloan. Songon i ma lae dohot di hamu ito saluhutna. Pasahat hami ulos sitorop rambu, ulos sipalas daging dohot sipalas tondi ma on. Asa las ma roha niba, las ma nang di partondionmuna di partingkian on, marhite-hite pasu-pasu ni sian Tuhanta. Pasahat ma. Di helanami dohot di borunami. Nantoari martelepon do ahu dohot kaka. Boha baenon. Ndang na rupani las ia rohana ro apala tingkon ulaon. Alai amalena, boto ho do tangkas, ndang na naung godang hepeng tanya sebenarna. Alai molo marlayang na manuaeng sian Kalimantan ahu Bandung, sai na hutur-hutur do inna. Na songon dia pe nian anakta on, pala-palana do mambuat tiketna laho mar-Garuda. Alai Garuda ndang adong. Jadi pos rohangku di ho amang hela dohot di boru niba, gok ma las ni roham molo tung pe hami na pasahathon songon ulos sitorop rambu na pasahathon tu hamu horong ni helanami dohot borunami. Amang parmusiknami. Gabe amang, gabe. Baen jo amang margogo i juri asa marende jo hami asa songon na. Gabe, gabe amang, gabe. Hata ni angkangku sian Kalimantan, porhop ma baen da inna do. Jadi baen da amang ma jo. Huhilala do Tuhan, huhilala do Tuhan, burju ni, burju ni tu hami gellengmon. Di hapogoson. Mauliate ma di Ho Amang Inang na uli na agung. Sahat do, saut do sude tangiangmi tu hami gelleng on. I ma boru. Molo tung pe holan tangiang na sian hami, i ma mangudusi ibadah dohot. Molo soal sibaenon secara na upat-upat satia, ndang sadia i marhitehon di angka bagabaga ni Tuhan. Alani molo tung pe hami dison boru, songon na pasahathon sipasahaton nami las ma roha. Diboto ho do hadirion na di huta. Molo hami angka bapa dohot oma, tongtong do hami marpangantoan tu Tuhanta. Asa gabe jolma molo tung di pangarantoan on pe gabe nian hamu, las rohamu, dame na sian Tuhanta na tongtong jongjong be. Di haporosonta i, ndang dipatarida ho, mengkel ho, mengkel ho, nang pe loja ho. Margogo i jumpa di ho amang inang, pasingkolahona. Di roham, di roham, unang hutaon be songon na tinaon i. Mauliate ma di ho amang inang na uli na agung. Sahat do, saut do sude tangiangmi tu hami gelleng on. Sahat do, saut do sude tangiangmi tu hami gelleng on. Oke, upasahat, upasahat. Terus. Nah, musik kita. Baik, nah. Saya mau balik nama kau. Oleh kuasa Roh Kudus, sekarang hidup mengikut aku lagi. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Dari terbitnya matahari. Dari terbit matahari sampai keluar. Oke, segala puji syukur pe. Puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Haleluya. Sorakkan haleluya. Sorakkan haleluya. Haleluya. Sorakkan haleluya. Sorakkan haleluya. Haleluya. Ya. Masa pamujion Tuhan, Amen. Haleluya. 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 Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Unang tinggal hona, Vito. Unang tinggal hona, Vito. Horas, horas, horas. Jadi, olo, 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 olo. Ano pala kudogon ne? Ano, kalau pinando ni ano? Sarupa hamu na dua, parumaenku. Oh, i do. I do, i do. I do. Bona ni ari ni bapakku hamu. Simatuaku hamu. Oke, satai do maruda. Uduti hamu ma tulang, uduti hamu ma tulang. Jadi, di na ro songon joujoumuna tu punguanta na metmet i. Las rohanami dison hupasahat hami ma on songon anggaran naung tasepakati di punguanta. Jadi molo ulaon songon on, on ma na hombar, anggiat ma ulos sitorop rambu on. Las ma badan dohot tondimuna. Songon rambu ni ulos on, martinorop pomparanmuna tu hadapan marsogot. I ma tangiangnami. Tarlumobi ma di uas ni rohanami, tung so marnabosan do hami mangidohon mangalompi tangan tu Amanta pardenggan basa i. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on hupasahat hami ulos sitorop rambu on. Jumpa songon hata ni situatua na mandok, andor hadungka ni togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma leleng hamu mangolu sampe tu na saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. On pe, molo tung pe songon on tipisna manang apalna, las ma badan dohot tondimuna, pasahat hamu. Baen hamu musik i. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji. Tidak, aku sih. Suara apa? Jadi on pe di hamu tulang, raja i raja tutur ni di hita hulahula Raja Sinaga. Hupasahat hami partingkian on tu hamu di raja tuturnami Raja Sinaga. Mauliate di hamu di raja tuturnami. Jadi di hita Sinaga boru bere na adong di inganan on. Asa marnatampak ma hita. Asa rap pasahathon hita angka silas ni rohanta tu amangboru songon namboru on. Pasahat hamu tu hami nuaeng pangkataion. Jadi di hita tutu, rompak hita ma hita dison. Di hamuna tulang nami Sinaga. So pasahathon hita angka hata na uli na denggan tu parboruon, tu parbereonta. Boru bere. Boru bere nami. Tulang Sinaga, na naung binuat on, asa marnatampak hamu tu bagas. Boru bere nami. Sinaga, Toga Sinaga. Jadi mauliate ma tutu di parpunguanta, di ari na uli, di ari na denggan, di ari sadari on. Tongtong dope hita marulak-ulak mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala asi dohot holong ni rohana do na mangalehon tingki di hita, boi hita marpungu di bagasmuna on, di hamuna amangboru nami nang songon i namboru nami. Jadi i do tutu amangboru, namboru, di siala boa-boamuna manang joujoumuna, ro do hami dison apala sian odoran ni bere nami on, hami ma apala tulang ni bere nami on, jadi hami ma dison tulang rorobot. Jadi i do tutu di hamu amangboru nami dohot di hamu namboru nami, tung na songon on pe parro nami manang na songon on pe torop nami. Alana on do na dipasahat hamu boa-boa tu hami. Hami nian torop do hami apala tulang ni bere nami on di Bandung on. Alai denggan do disungkun hami tu parbereon nami on, disi na ro tu bagas nami. Songon dia do nuaeng dalan ni joujoumuna on bere tu hami, na so diboto hami na laho mangalangka tu bagasmuna. Tangkas do diboto hamuna, torop do hami dison pomparan ni ompunta manang tulangmuna. Jadi molo ahu tangkas ma baen hamu asa diboto hami songon dia pangalangka nami. Alai ro do bere nami on mandok tu hami, nunga be nantulang, holan nantulang ma na ro tu bagas nami na laho pasahathon tangiang dohot pasupasu tu hami. Naung sahat ma i sude i sian angka tulang na marhahamaranggi, tung na holan nantulang pe na pasahathon. Jadi hira songon i ma dipabotohon hami tu amangboru nami nang namboru nami di haroro nami di ari sadari on. Jadi i do tutu di lae nami nang songon i bere nami. I do tutu mauliate godang ma di Tuhanta. Di siala denggan ni basana manang pasupasuna naung dipasahat tu hamuna. Tung marhite karejomuna na saleleng on boi do dipatupa hamu sada jabu sipaganding tua manang jabu na martua. Jadi i do tutu, ahu ndang pola ganjang annon pe ditambai nantulangmuna na manangkas hata tu hamuna tu lae nang tu berengku. Jadi sai anggiat ma tutu Amanta Debata na mangaramoti jala na mamasumasu hamuna di bagas on, manang na mangalap manang kaluar masuk pe hamu sian bagas on, sai Tuhanta ma tongtong na mangiringiring jala na mangalehon di hamuna angka pasupasu. Emma tutu. Pe na sirangkap ni rohamuna, sai anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata, aha na tapangido sai anggiat ma dipasahat i di bagas tongatonga ni keluarga ni laengku Situmorang nang songon i berengku ate da. Jadi i do tutu, Oma. Jadi asa angka na uli na denggan, pasahat ma hatam tu berem dohot nang songon i tu lae on. Songon i ma, pasahat ma tu Oma. Mauliate godang ma pasahat hata tu Tuhan pardenggan basa i. Siala denggan basana na mangalehon di hita saluhutna, tarlumobi ma di bere niba, di bere niba tutu na mambahen syukuran di ari sadari on. I ma alani naung didenggan ho bagasmuna on tutu, ba ahu nantulangmu, ba saotik do huhata, ba nunga tutu dijou on dison sian gereja, sian sude angka keluarga dison, nunga dijou ho tutu. Hami martangiang tu Tuhanta i, sai Tuhan ma na mangalehon angka berkat-berkat di bagas on tu hamu na dua, sai dipasupasu Tuhan ma tutu keluargamuna. Diberkati ma hamu di bagas on kaluar masuk. Manang aha pe pansarianmuna sai diberkati Tuhan ma. Aha pe angka pergumulanmuna sai dijawab Tuhan ma i di angka sude doadoamuna. Hami membantu di dalam doa. Jadi tung songon i pe hami tutu ro di sadari on, ba molo tu berengku da, Molo nilai ulos on tutu ndang berharga. Alai sadari on do manangiangkon tu Tuhanta i. Basa i anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hamu di bagasmuna on, dipasupasu bagasmuna on, dipenuhi berkat, dipenuhi kuasa, damai. Amin. I ma taundang tu bagas on di ari sadari on. Ba i ma sidohononku tu bere niba hata saotik ate. Mauliate ma, ba ulos on ate hokam ma tu hamuna. Jadi, kurasa, pajolo na pasahathon. Alai jalo hamu ma lagu. Jalo kalak on nang di marende. Bagi do hamu ma lagu. Kadang-kadang hamu Sinaga. Kadang pola ba, boru Sinaga do mo. Ai, boru Sinaga do mo. Boru Sinaga do mo. Boru Sinaga. Jalo hamu ma lagu. Bagus na, baen hamu ma tutu angka lagu na girang-girang i. Gabe ma, gabe. Pasahat hami angka sasintongna tu amangboru songon amangboru nami. Gabe ma, gabe. Lagu Sinaga, lagu Sinaga. Toba Sinaga. Toba Sinaga, bisa ringkas. Ayo, so jo ma. Sinaga. Tangkas, betul, tangkas. Hamu amang dohot hamu inang na di Taloh. Denggan bege jala mangan ihut-ihut. I ma tarompon ni ompunta si Tono Pinompar i. Toga Sinaga i, na tarbarita tahe. Di huta on na omo apa so di Sinaga i. Haujahan ni ompunta dohot pinomparna i. Sian i do mangaret sahat tu desa na ualu i. Mian portibi on sude do ditinggali. Toga Sinaga marga na olo ditahe. Nunga tarbarita be dison portibi on. Sitolu ompu sisia ma ditahe. I ma ompunta Toga Sinaga i. Iya. Jadi songon i ma amangboru. Molo tung pe songon i dalan ni tangiang nami, i ma na pasahathon ulos dohot rambu. Las ma badan dohot rohamuna. Alai amangboru, molo tung pe holan ianakkonmuna on dohot borumuna on, ulosi hami ate amangboru parsorabayo ate. Las ma rohamu ate amangboru da. Nunga tung las situtu roha nami tulang na burju. Jadi songon i ma amangboru. Ba, tu dia ma hita muse. Mauliate ma raja nami raja bolon. Taruli hami di saluhutna denggan basa dohot haburjuonmuna na marianakhon i. Dihilala hami do i raja nami. Raja nami raja bolon, molo sian naung pangidoan nami, asa jolo ro ma jo nian ianakhon nami borumuna marsomba manjalang hamu alai raja nami. Molo tung holan rasa na marsomba pe dohot simanjujung na unduk mandapothon hamuna, las ma rohamuna raja nami. Songon i ma pangidoan nami raja bolon. Jadi amangboru, mauliate ma songon na pangidoanmuna i. Alai andorang so sahat tusi amangboru, sangadi do hami nangkiningan huparsikat hami songon mambaen hata tangiang na pasahathon ulos dohot rambu tu nasida. Tu hamu raja ni amangboru nami. Dohot rohangku nian amangboru, lehon hamu ma jo partingkian tu hami, molo tung pe sada silompa ubi, dua silompa puli. Molo tung pe hami sada na mangkatahon, unang sude ma hami non mandapot uli. Hira songon i ma nian amangboru, asa pasahat hamu jo partingkian tu hami songon mangalean hata tangiang marhitehon hami horong ni hulahula. Ba amangboru. Mauliate ma raja nami raja bolon. Toho ma i tutu, suman ma hamu songon aek na tio riong-riong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hamu raja nami, na girgir mamasumasu tu hami angka. Partingkian on pe dipasahat hami ma tu hamu mardongan singkola raja nami. Mauliate amangboru. Jadi di hita Simbolon, hulahula Simbolon dohot tulang Raja Sinaga, songon i tulang rorobot Raja Habiahan. Jadi nangkaningan memang nunga tapasahat songon ulos sitorop rambu. Di tingki on sahat ma tu hita songon mangalehon hata tangiang manang hata sigabegabe, hata selamat tu tongatonga ni keluarga ni boru niba dohot hela niba dohot paribanmuna. On pe parjolo ma sian hita na marhahamaranggi Simbolon, boru, bere, ibebere. Hupasahat hami partingkian on tu hamu boru, bere, ibebere nami. Boha amangboru? Bagas ni anak niba dohot baen ni bapa na di bagasan tingki on. I ma tutu na mangasungki sibaganding tua hamu anggi. Anggiat ma tutu sude hulahulanta sude ingot hamu na i gabe sulusulumuna di na holom, tupokmuna di na landit. Jadi tangiang nami sian namborumuna, torop maribur ma pinomparmu inang. Di tongatonga ni bagas on. Hami tutu nunga tung taruliak sian sipanganon, anggiat ma angka na habis i hatop dibaloshon Tuhan i tu tongatonga ni keluarga ni angka baengku dohot anakku dison. Ba songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Amin. Mauliate ma di Tuhanta, di partingkian na uli on, di bagas, di tonga ni bagas na marsangap na martua, na marapah na marjual, sigomgom na sapak nasida. Di partingkian na uli on tutu adong hata ni natuatua na mandok, gokhon denggan sipaimaon, joujou sialusan. Di partingkian on ma di hamuna di pariban nami, ro hami dison rap dohot di angka hulahulanta, nang songon i di angka tulang, nang songon i tulang rorobot, songon na mangadophon gokhon dohot joujoumuna marsiala tongtong. Di na mangkalashon hita tongtong di basabasa ni Tuhan naung dipasahat di tongatonga ni keluarga di pariban nami di partingkian na uli on. Jadi parjolo tongtong dohonon nami di dongan tubu di pariban nami on. Molo hami mungkin na mandok boi ma jo manggorakhon amangmuna, molo tongtong sian partuturan di ulaonta sadari on. Mauliate do dohonon nami di hamuna, di amangmuna nami, dongan Raja Situmorang. Di partingkian on tutu sada do hami hulahula nami. Dapot hami di na laho mandongani manang manguluhon, mangulahon ulaonta sadari on, i ma di anakkonmuna pariban nami on. Siala ni i sidohonon nami tongtong di hamuna, di angka bapa nami, amangmuna nami dohot dison, sai Tuhan ma na mangalehon di hamuna di angka ganjang ni umur, tarlumobi ma hahipason. Nang songon i ma tong di angka poda meme sipodahononmuna tu pariban nami on, di anakkonmuna, asa tongtong sahat di angka na uli, sahat na denggan tumpahon ni Amanta Debata di tongatonga ni keluarga di pariban nami on. Jadi songon i ma di hamu, di amangmuna nami, di uduran di pariban nami on, marga Situmorang. Jadi songon i ma di pariban nami, di partingkian na uli on tutu marnatampak do hami dison. Jongjong paribanmuna nang songon i di angka amangmulanta dison, rap dohot di angka hulahulanta. Naung dipalulehon Tuhan tu hamuna sada basabasa, pasupasu sinadongan marhite ni ula ni tanganmuna. Nunga tongtong huida hami uli jala une bagasta on. Asa anggiat ma tutu bagasta on hot ma on di batubatuna, gomos ma tongtong di kancingna. Asa anggiat bagas on pangalapan gogo ma on di angka na loja, jala pangasioan di angka na haundada, na haposian. Jadi marhite parmeaman di dakdanak ma on, hatubuan ni hata tonga ni bagasta on. Manumpak ma antong Amanta Debata, disaorhon ma dison di angka tua dohot dame. Sonang hamuna mangingani sibaganding tuamuna naung nipaolemuna on. Jala hami do tongtong di las ni roha dohot di gok ni las ni rohamuna di partingkian on, songon i do tongtong hami ro mandapothon hamuna tong di bagasan las ni roha. Sala i tong mangudut ma di angka pasupasu di hamuna, dilehon Tuhan di hamu hahipason nang songon i di angka na hurang singkop di tongatonga ni keluarga, dipalumehon Tuhan ma i di tongatonga ni keluarga di pariban nami. Manumpak ma antong Amanta Debata, dilehon di hamuna pasupasu, songon i ma hahipason, nang songon i ma di ulaon ni tanganmuna tongtong di balian nang di huta, dipasupasu Tuhan. Mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok di angka pansamotan ro di tongatonga ni keluarga di pariban nami tongtong. Mulai sadari on sahat tu haduan ni ari, dipasupasu Tuhan ma hamuna, dilehon roha na dame tongtong di tongatonga ni keluargamuna. Songon i pe singkat ni hata sian hami, langsung nama teko na i pasahat tusi. Sian amanta, di na hurang singkop dipasingkop Tuhan ma i di tongatonga ni keluarga di pariban nami. Sidok boti ma hami. Emma tutu, mauliate ma pariban. Di hamuna, di hulahula nami, patut marsingkop liat hami tongtong borumuna, helamuna, pasahathon singkat ni hata na uli, singkat ni tangiang nami tu pariban nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Sidok boti ma. Mauliate pariban. Mauliate ma di hamu boru nami, bere ibebere na pasahathon songon hata selamat tu paribanmuna. Ope, sahat ma tu hita na marhahamaranggi. Tu langsung ma inang parpadalan ma. Ai cuma bejang dohot hamu. Ida tutu jumolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala boi tutu hita rap marpungu di bagasmuna on, di bagas ni on, ala baru tamasuki ma on, ala di sadari on, berkat ni Tuhan, na igadon ni edangku dohot amang bao, boi tutu hita pajumpa dison, tung pe hita boi sude di hamu, pardongan nami, tarlumobi ma di hamu, aha dope, podoran ni amang baokon. Olo, da, tulang. Ison ma hita boi pajumpa. Jadi, molo adong pe angka na lain annon angka ulaon amang, rade ma rohamu mangajari amang bao dohot eda niba. Gabe, da, tulang, gabe. Inang. Jadi mauliate ma di parsaoranta di ari na uli, ari na denggan on. Na parjolo, tong ma marulahula hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa di sudena asi jala holong ni rohana na tongtong dope mangalehon di hita angka tingki na uli na lehet di partingkian on. Jadi na parjolo, hupasahat hami parjolo santabi angka amangboru. Nian angka ajarmuna do i amangboru dohot hamu namboru. Molo hudok hami siukuran, i do bahasa Indonesia ma on nuaeng amangboru. Alai molo didok natuatua na jolo, termasuk boi ma on mandok mauliate tu Tuhanta. Meningkat adong songon didok natuatua di hita, mambongot i bagas ninna molo bahasa Toba. Jadi molo nunga bongot, ingkon dingkos ma, hot ma, jala ingkon masukan ma. Mulai sian tingki on, ndang boi, ndang jadi tinggalhonon, i ma na manggoar mambongoti. Jadi na iba pe na marsiajar dope amangboru. Alai las sipala tingki on bahasa Indonesia ma tapangke i na marhata siukuran. Jadi di lelengku dohot di ibotongku, saluhutna ma hamu amangboru, angka pala i martinodohon ni laengku on dohot angka ibotona. Molo hudok siukuran, selamat ma parjolo lae dohot di hamu ito, dipasupasu ni Tuhan. I ma di naung saut sangkap dipatingkos jala dipadenggan hamu bagas sibaganding tuamuna on. Molo sian hami lae, ndang ganjang dohononnami, nga godang nangkin angka tamiang do hata pasupasu pasahat hami tu hamu. Holan on anggo jolma na mangolu di bagasan parrumatanggaon, soal nilai tidak ada batas nilai. Molo soal kelulusan tidak ada yang tamat tentang berkeluarga. Na hudok ndang na so bagak laengku dohot ibotongku di tongatonga ni keluarga i. Alai hadot tu joloan ni ari on, nga lam marsitandaan hita di angka na marhula na marboru, jala nga las tamba las roha. Hutanda hami angka hamu amangboru na boi hape dongan ni laengkon marsungkunsungkun sogot haduan, molo adong angka ulaon na uli na denggan hita amangboru. Jadi i do sada do tamiang, ndang na gabe manganggarhon hita ala boi do laengkon nuaeng contohna. Alai pasupasu i tahamauliatehon, tarhilas hami saluhutna angka horong ni hulahulamuna, angka nantulangta dohot angka tulang saluhutna, saluhutna ma holong ni angka na marholong ni roha. Jadi oto dohot on, molo hata silas ni roha i, sude do hita marlas ni roha. Anggiat ma di hamuna lae dohot di hamu ito, toho ma songon angka tamiang, mulai sian tingki on gabe bagas parpunguan ma on, gabe bagas tong di bagasan asi ni Tuhanta. Asa unang gabe dao, asa gabe dao ma angka sahit, dao ma angka sitaonon, mulai di tongatonga ni ari on, di naung bongot hamu tu tonga ni bagas on. Sian hami saluhutna, natuatuamuna, sipatoamuna, hulahulamuna, pangidoannami tu Tuhan, lam marsada ma rohamu, marsahi huuluan, satahi hamu hu dolok, satahi hu toruan. Sai ditambai Tuhan ma lae dohot di hamu ibotongku angka bisuk dohot hikmat sian Tuhanta, asa tong tu angka ari na mangihut sai jumpang tong angka partemuanta na boi lebih denggan muse patupaonta marhitehite angka holong di hita saluhutna di na marhula na marboru. Jadi molo songon i pe sian hami hata na boi hupasahat hami di hamuna lae dohot di hamu ito, hupaihutihut do perjuanganmu. Tetangga do hita di Balarang on, mulai na margoar berencana hamu padengganhon manang padimposhon bagas on, sudena hupaihutihut do na humasuk, ndang adong tarmara hita, ndang adong tartuktuk, ndang adong nanggo malas tarinsak. Hupaihutihut do mulai i na margoar masuk tungkang sahat tu ari sadari on. Anggia ma tu joloan ni ari on sahat tu ari-ari na naeng ro tong ingkon hahipason jala ingkon tong marlas ni roha mangingani bagasmuna on lae dohot hamu ito. Sai ingkon sada hamu, satahi hu dolok hu toruan. Jadi songon i ma sudena angka keluarga nuaeng tong dison. Tong do sada rohanta pasahathon tamiang tu Tuhan. Asa boha, asa gabe keluarga na berbahagia, keluarga tongtong na mandok mauliate hita tu Tuhan. Lumobi ma keluarga ni laengku dohot ibotongku. Jadi songon i ma hata na boi tarpasahat au, songon hata pasahathon naung denggan bagas on. Selamat ma di laengku, selamat ma nang di hamu saluhutna angka amangboru, angka namboru na so boi hugoari satu persatu. Alai anggo on tanda ma ate amangboru, lumobi ma borungku on ne. Dohot sude hamu angka amangboru, on do sihalashononta. Molo adong angka na hurang lobi, anju hamu, ajari hamu laengkon dohot ibotongkon. Songon i ma hulala na boi hupasahat, dohot pe hata i, hata tamba hupasahat ma tu mangudang. Mauliate tulang. Tongtong hita mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta di bagasan satingki on. Tarlumobi ma di hita na marhulahula. Parjolo sahali dohononku tu amangborungku na dua. Molo tung pe nangkaning amang kata hami dohot amangboru ni on, Batujajar dohot amangboru, ndang huboto ma hami di alai, songon na sehat do, tararumas au ni pun angka amangboru, sering do inna mauliate. On ma hape molo hita di angka na marnangkok tua, di angka na las ni roha, boi marsipadomuan sungkun. Anggo nung sahat ibaen ni on paramangmon lemon amangboru, boha do nai. Adong do di ahu sada sungkun sungkun. Molo langsung ahu martelepon tu helangku, ai dia pangambati di angka las ni roha. Alai nangkaningan amangboru, santabi amangboru, tor las rohangku. Boi tapadomu di angka sungkunta. Dalan dohot denggan ulaon. Jadi molo tung amangboru adong na humurang sian hami uduran ni hulahulamuna. Anggiat tongtong hita marsipagaragaran tu angka ulaon ni ompunta sijolojolo naung, ompunta na parjolo i amangboru da. Nang amangborungku pe agak ganjang hatangku saotik, anggo huhelangkan dohot borungku parumaen ma saluhut hudok nangkaning. Cuma hape amangboru molo hubereng do ganteng ni amangborungku, idaida do na bosur jorajorana male inna. Godang nai angka parumaenmu i jabu, torop parsalapi hamu ma, hubereng amangboru. Songon na lentem do dohot ni on ni helangkon ni, ate amangboru da. Isuru hami do tulang berengmuna i tu jabu. Jadi, alo, asuhan na hita mangkatai amangboru. Ba sai disangka do. Ba, alai sai martambatamba di angka tutur di hita amangboru. Amangborungkon asing ate. Gabe tulang, gabe tulang. Songon hata ni situatua na mandok. Andor hadungka do togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nangnang malileng angka amangborungku, sahat tu na saur matua, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma nang angka namborungku, hata ni amangborungku i ma nangkin tu namborungku ate. Jadi, nang di hita pe saluhutna naung tapasahathon tu boru nami dohot hela nami. Hata ni laemuna on ma nangkiningan hatangku da. Jadi asa jumpa songon hata ni situatua na mandok, pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma pangomoan. Eme sitambatua na parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, ganup ma hita diparorot. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Ulaonta na sai dumenggan on. Dipaloas Tuhan hita di bagasan sadari on, marlas ni roha, martangiang, mangucap syukur apala di tingki on, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Songon i ma hata sian hami saluhutna, uduran ni hulahula. Pinasahat ma tu hamu, uduran ni tulang rorobot dohot tulang Sinaga, raja i Raja Habeahan. Mauliate ma, pasahat roha nami tu hamuna tulang. Mauliate di hamu tulang nami. Jadi saonari sahat ma tu hita tulang Sinaga. Parjolo ma ra sian boru ate. Anggo berenta i songon i. Adong tulang, angka beremuna do tong iba-iba on. Na so hurang hamu do. Boleh, sep. Ai beremuna do na angka. Alusi on ma lango. Ah, ya, Bang. Asa tau ma hata si gabe-gabe soras-soras. Sipasaribu do. I do tutu, santabi ma, tulang i beso. Oh, mangkata. Oh, tulang pun lah. Iya, ga, iya, ga. Ala. Oh. Ai, kurang ulangi, baru lurus dusun. Ah, paribak. Paribak. Oh. Jumolo ma tutu dohonon mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. I ma di siala asi dohot holong ni rohana do tongtong na mandongani hita. Jadi mandoa ma muse ahu. Dos rohamu, i tulang Sinaga do na manuru hamu naeng da, jadi wah dohonon. Olo. I do tutu di ito niba ma aha. Di ito niba dohot di eda, di apala tingki on tutu nunga dipamasuk tu bagas hamuna. Sai anggiat ma tutu bagasmuna on, bagas na uli na denggan ma on, sibuan rejeki ma on di tonga-tonga ni keluargamu. Sai hatamu mangingani. Ba, sai tamba ma angka pansarian, tamba ni naung adong na nilehon ni Tuhan di hamu. Sai naung tu dia pe hamu mangalangka tutu, Tuhan Debata ma tongtong na mangiring-iring jala na manogu-nogu hamu, jala sehat ma hamu tutu saribu-ribuan di bagasmuna on. Mauliate. Mauliate. Mauliate ma tutu di saluhutna. Songon i di Tuhan na marhite siala dia dope hita pasada tingki on. Marpusir ma tutu na papasukhon bagas baru amangboru niba dohot namboru niba ison. Sai Tuhan ma tong mangaramoti hamu amangboru dohot namboru ison. Sai di hamu na hahipason, songon i rejeki. Sai dilehon Tuhan ma di hamuna hata pahompu ni hajolmaon amangboru dohot namboru niba ison. Tung mansai las do roha nami ni amangboru di haroro ni di na ro teleponmuna. Bah, di na amangboru di PHP-han di na manghalashon pamasukhon jabu amangboru on. Mauliate ma tutu di hamu amangboru dohot namboru niba ison. Nang songon i amangboru niba na ro sian Surabaya, mauliate di hamuna, sai dilehon Tuhan di hamuna. Si Bang Dabian i. Di na mulak pe annon, bahen ni tinggal ni na dipasu-pasu do tong. Mauliate ma tutu di hita saluhutna. Jadi santabi godang ma di loloan nami na sangapa. Tong hita marmulak mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Siala dilehon do hita hasehaton sadari on. Jadi parjolo sai tutu songon di amangboru namboru, selamat menempati rumah baru. Manang molo bahasa Batakna i dohot sibaganding tua amangboru. Sai anggiat ma tutu marhite-hite bagasmuna on, manang sibaganding tuamuna on, sai anggiat dipasupasu Tuhan, dilehon Tuhan angka tangiangta, asa adong di hita sitorop ni angka hajolmaon amangboru namboru da. Jadi molo songon sian hami, songon tutur tulang, molo mandokkon mudah-mudahan apa yang amangboru sama namboru rencanakan tercapai dengan kasih Tuhan. Songon i nang tu angka amangboru na matua na dison, na ro sian tano parserahan, sian tong do sasar be Pulau Jawa nang hita, alai mantar hera beda provinsi ate amangboru ate. Mauliate ma. Sebenarna molo songon di au sandiri, on ma ndang dijoga, ndang ditutuhon di inna. Gabe marsiaita-ita sude. Hape na sarupa do au dohot amangboru. Hape ro nangkin kan dison kan, abang mudangku ningku, hape tulangku. Mardapot-dapot, jadi mansai las roha. Jadi on ma ndang dijoga, ndang ditutuhon di inna kan. Jadi puji Tuhan ma tutu, sai anggiat ma, sai dapot ma angka di angka silas ni roha, asa boi hita muse rap mengkel rap hundul tu ari-ari na naeng ro. Ba, boti ma songon hata sian hami sian tulang ba, mardongan mauliate. Sebenarna dipasahat hami ma muse tu tulang na robut. Habiar. Mauliate tulang. Tabi, amangboru, amangboru. Cek, cek. Mauliate ma di parhundulanta di bagasan sadari on. Jadi, usaha ma tu hita, pangkataion di hita tulang rorobot. Jadi, di hamuna boru nami, pangkataion on, pasahat hami ma tu hamu, hamu ma parjolo pasahathon angka hata tamiang dohot angka hata pasupasu. Sadari on, ima i bagasan jabuta na martua na marsangap on. I do tutu, tu amang bao niba dison do eda. Selamat ma amang bao do eda di ulaonta sadari on. Mansai las roha tutu hanami na ro dison. Sai anggiat ma jabuta on eda amang gabe jabu partangiangan ma on, jabu mambuat berkat di hamu, jabu parsantian ma di hita na markeluarga, sai hipas-hipas ma hamu. Ndang cocok do abang i, na pet do abang i. Sebagai amang bao eda. Holan hata selamat ma na boi hupasahat tu halak abang dohot eda dison. Dipasupasu ma hamu mangingani jabuta on ate amang eda. Otik pe hatangki, hata tambahan, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate, tulang, mauliate. Puji Tuhan. Pertama, bersyukur buat kebaikan Tuhan buat hari ini. Kita dapat berkumpul di rumah edaku, amang baoku. Terima kasih sudah mengundang kami eda, merasakan sukacita di tempat ini. Biarlah rumah eda yang luas ini sama amang bao menjadi rumah doa, rumah berkah. Apa yang dicita-citakan eda sama amang bao tercapai di tahun ini, awal tahun. Doakan kami eda, asa boi mangihut-ihut songon rezekimuna i. Siapa tahu nanti bulan depan kami bisa seperti kayak gini kan eda, amang bao. Kami percayalah, biarlah semua yang saat ini, berkat yang diterima eda sama amang bao, kami bisa merasakan berkat di tempat ini. Walaupun terlambat kami eda, amang bao tadi ya, maklumlah masih anak sekolah. Cuman kata selamat kami ucapkan. Selamat atas rumah yang baru, biarlah rumah ini menjadi rumah doa buat kita semua. Nah, jadi horas jala gabe, gabe jala horas. Jadi tutu di odoran ni amang boru nami, nunga be tutu nangkin mansai godang. Pasahat angka hula-hulamuna, tulangmuna. Jadi holan hata selamat ma na boi dohononku di lae ni basa. Jadi, anggiat ma tutu lopo-lopomuna on lae, sigomgom na saisina. Jadi, jadi malah godang ma di laeku, di botokku. Mauliate tulang. Jadi, alai hata damban, damban laeku. Mauliate hamuna boru nami. Jadi, do tutu sahat hita. Jadi, aso gok angka na uli, gok angka na denggan. Alana ho do masa. Ho do ison. Jadi, sada suara. Mambaen hata tangiang i, hata pasu i tu angka berenta, tu berenta. Jadi, ho masa, masa apa, ho masa, ho masa. Hamuna saluhutna, saluhutna, bere nami on. Ba, molo tung godang do dohonon nami di hamuna, singkop hamu ro tutu mandongani bere nami on mangadopi, mangadopi ulaon na sadari on. Gugup do pasorak, gugup do. Jadi, di sudena i, las ni rohana i, na mangihuthon bere nami on tutu. Asa sian Tuhanta ma jala rohamu angka pasupasu na denggan. Angka rojaonmuna, angka rojaonmuna. Holan na mangihuthon bere nami on tutu, di malam i las ni rohamuna, ba Tuhan i ma na mambahen angka na uli na denggan, sehat ma hamuna saluhutna. Jala denggan angka rejeki di hamuna saluhutna, uduran ni berengkon. Jadi i ma rohangku saotik di hamuna, uduran ni berengkon. Jadi i ma di bere nami. Biar sadari on tutu di jolo hami, memang las do roha nami di jolomuna i. Alai tung sahat Halak do tutu na ro, on na sian acara gereja ma nangkin deba mangihuthon au. Jadi ndang parani pulut au muse. Bah, huboan ma tehe saotik sipiring doli on, ndang rohangku do. Jadi i do haroroku bere di tingki on ala ni las ni rohangku. Jadi las ni rohangku tutu, bah, sai Tuhan ma na mamberkati hamuna di bagasmuna on, di bagasmuna na marsangap na martua on. Nunga dimasuki hamu tutu di ari sadari on jabu on. Sai diberkati Tuhan ma hamu kaluar masuk. Ditambai ma di hamu angka rejeki. Dilehon di hamu angka pansamotan na lambung denggan sian ari on sahat tu joloan on. Betul. Aha pe na nihaoshon rohamuna, aha na niholsohon rohamuna, ba hami holan na martangiang do hami. Anggo na manjawab sude Tuhanta do. Ba di sudena i tutu nangkin diboan hami nangkin dengke simudur-mudur, dengke sitio-tio, dengke na tabo, dengke sahat nangkin ma pasahat hami tu hamuna. Sahat ma sude angka na uli na denggan, angka na pinasahat ni hula-hulamuna, sude angka hata dohot na nidok ni amanta pandita nangkin di bagas on. Sahat ma tu abaramuna, tu simanjujungmuna ma i sude, sai dijalo partondion ma i dohot pardagingonmuna. Jadi aha pe manang na niholsohon rohamuna, ba Tuhan ma na patudushon sude sangkap ni rohamuna. Holan sahat do na mangalehon silehon nangkin sipiring doli dohot ulos i. Alai i ma parhitean nami martangiang tu Tuhanta i, asa Tuhan na mangalehon aha pe na di bagasan rohamuna. Suang songon i di ari sadari on nunga dibongoti hamu jabumuna on tutu. Ba sai asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu ma bagas on gabe bagas na penuh kuasa, penuh berkat, penuh rezeki. Jadi dilehon kedamaian di tempat ini, asa tung denggan-denggan hamu na dua dison, marsungkun-sungkunan manang aha pe diula hamu. I ma sidohononku di tingki on, ba tung songon i tutu nangkin parrohanami na hurang menenangkan di rohamuna. Unang be baen hamu tu bagasan rohamuna, martangiang ma hita tu Tuhanta i, asa Tuhan na mangalohon sude angka pasupasu na uli na denggan di hamuna. Ba songon i ma na nang hami annon, unang hami sian bagasmuna on. Tuhan ma na manuntun hami di pardalanan nami sahat tu bagas nami be. Nang hamuna pe tinggalhon hami di bagasmuna on. Tuhan ma na mamberkati hamuna, bongot dohot luar di tempatmuna on. Ba i ma sidohononku hata saotik di hamuna berengku ate. Ba Tuhan ma na mamberkati hita saluhutna. Amen. Mauliate, mauliate. Jadi songon i ma amangboru, saluhut hami songon pasahathon hata tangiang, hata selamat tu parumaenmuna dohot di anakkonmuna. Asa jumadi sampulu pitu ma na tu jumadi sampulu ualu. Hata pasu, hata gabe na pasahat hami. Asa ampu hamu na i martonga ni jabu. Pasahat partingkian hamu amangboru, mauliate ma. Mauliate ma tulang. Alai tulang, mangido partingkian ma jo hami, asa las udutan non raja nami raja bolon, hami sahali mangampu. Mangido partingkian jo hami satongkin jo tulang da. Olo amangboru, olo amangboru, olo hamu. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami dongan sahuta dohot aleale. Jumpang ma tingkina di panjouon nami tu hamuna dongan sahuta dohot aleale. Di partingkian on ma raja nami raja bolon. Digorahon hami saulak nai tu hamuna dongan sahuta dohot aleale. Di tingki partingkian na uli on ma raja bolon dipasahat hami partingkian tu hamuna mardongan mauliate. Jadi hombar tu joujou ni parhatanta tu dongan sahuta nang dohot aleale, na rohangku adong nangkin pangidoan tong sian aleale margogo trio secara khusus do manang na langsung ison ma. Ison ma kan, jadi na rohangku hupasahat hami ma partingkian on tu dongan sahuta nang dohot aleale. Ison ma hamu amang. Jadi mauliate ma tutu sahat hami tu hasuhuton nami na mangatik di hami sian dongan sahuta, laho pasahathon songon hata na uli manang hata sigabegabe. Parjolo mauliate ma tutu pasahaton nami tu Amanta na martua Debata. Siala denggan basana do boi hita pajumpang jala hipas hita saluhutna na adong dison. Di gokhon dohot joujoumuna tutu ro tu hami i ma dongan sahuta. Mansai las tutu roha nami, i ma na marlas roha hamu dohot hami marlas roha, i ma naung jumpang tutu songon itung-itung di hamu manang jabu sibagas tua. Alani tutu tangiang nami ale-ale dohot dongan sahuta. Sai anggiat ma tutu bagas na uli on gabe inganan parpunguan, inganan partangiangan, inganan pangalapan gogo di hamu. Sai tu tambana ma tutu di hamu dilehon Tuhan tu joloan ni ari on mangingani bagas on angka hahipason dohot angka pasupasu na sian Tuhanta. Sonang so hariboriboan hamu tinggal di bagas on, di bagasan holong dohot las ni roha. Dapot ma tutu angka na nijalahanmuna, jumpang na nijuluanmuna tu joloan ni ari on. Jadi so tutu hami dongan sahuta, dilehon hamu di hami partingkian asa ro hami songon pasahathon songon silua nami manang las roha nami tu hasuhuton nami. Boti ma. Gabe amang, gabe. Jadi tu hita Rulinduan, rap ma hita dison. Wah, ise ma hita na mandok hata? Hah? Ise do? Ise hata ma hita. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta, tarlumobi di hamuna angka hulahula ni anggingkon parbagas on. Mauliate godang ma tadokkon tu Amanta Pardenggan Basa, siala asi dohot holong ni rohana na mangaramoti hita sian ari na salpu sahat tu tingki on. Boi hita tolhas jala boi hita pajumpang gohi di bagasan las ni roha. Tu hamuna tarlumobi di anggi niba parbagas on, mauliate godang ma dohonon nami tu hamuna. Gokhon do joujou sipaimaon, joujou sialusan. Tu songon on pe di haroro nami sian Rulinduan, las ma dagingmuna, las ma tondimuna di na manjangkon di haroro nami sian Rulinduan. Otik sadia pe na boi dipasahat hami songon silua nami tu hamuna, Tuhan Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Songon on pe hata na boi pasahat hami, mauliate godang ma, on pe bahen hami ma tu protokol i. Jalo ma musik na tong, asa ro hami. Mauliate. Horas. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta, ale-ale dohot ale-ale nami. Jadi on pe di hita Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Di hita parsadaan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Nang hulala, nang songon i paidua ni suhut, ras dison ma partingkian na uli. Ro hamuna amangboru, namboru, Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Nang pe nangkining nunga jongjong sian dongan sahuta dohot sian ale-ale, asa tarida hita dison angka na marholong ni roha. Boi do, rap jongjong hita dison, amang. Jadi ninna roha, sumpil perak ma tabaen, sada silompa gadong, dua silompa puling. Molo tung sada pe na mangkatahon, naung sude ma hita pasahathon hata na uli. Baca ma. Mauliate di abang nami. Jadi horas ma di hita saluhutna. Di tujuan ma dohonon nami dohononta. Tarlobi di bagasan sadari on, nunga denggan acaranta, nunga pamasuki bagas ni hahadoli nami ate. Jadi hahadoli nami, songon hata ni pandita, songon hata sian hulahulanta, ba tarida ma i sude di bagasan roham ate. Ba tangiang nami dongan tubu, dongan sapunguanmu. Ba las ni rohami, las ni roha nami do. Ba jadi tangiangta, sai denggan ma sude angka kehidupan, rezeki, jala gabe bagas na mambawa berkah ma on di tonga-tonga ni bagasmuna. Sarupa nang hita, ama ni harapan. Jadi ba tangiang ni hulahulanta, hupingkiri tong, tong do, tong i. Jadi ba sai di hari depan, sai ro ma angka sirasi roha ate di hita. Sian lae, sian punguanta, PSSAB, DPC, Cimahi KWB, na dohot ma las ni roha do, mamasuki bagasta di bagas sadari on. Terpuji ma Tuhan, las ma rohamuna ate. Horas ma di hita saluhutna. Iya. Situmorang, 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 ala Situmorang. Situmorang, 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 parhumehumea ni tahe. Ala Situ, ala re, ala Situ, ala re, ala Situ, ala re, ai no, amonge. Ala Situ, ala re, ala Situ, ala re. Mauliate, mauliate. Ceria banget. Oke, lanjut, lanjut. Nangkiningan raja nami raja bolon, nunga dipaboa hamuna angka hata na uli, hata gabe tu hami pargellengonmuna. Jadi marpangidoan hami raja nami, sahali mangampu ma hami di angka saluhut hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami raja bolon. Gabe, gabe amangboru. Jadi mangarade ma hamu amang dohot parumaenku, asa borhat hita marsomba tu hulahula, tulang dohot tu tulang rorobot. Raja nami raja bolon. Molo tung songon dia pe raja nami na boi sampai hami, las ma rohamuna. Pos rohamuna raja nami raja bolon. Marhite tangiang dohot pasupasumu, jumpang ma ari na uli, ari na denggan, sogot haduan di angka joloan ni ari. Boi nian patupaon nami di angka ulaon na sangap pasangaphon hamuna, boi patupahon nami angka na lobi denggan. Songon i ma. Gabe, gabe, amang. Jadi jongjong ma hamuna amang. Jadi dongani inong. Dongani inong, dongani. Jongjong ma hamu amang. Dongani. Jadi di hamuna na huparsangapi hami, hulahula nami, Raja Simbolon, tulang Raja Sinaga, dohot tulang rorobot nami, Raja Habeahan. Atik boha raja nami adong di boru, asa di bagas ma nian diadopi hami, mardongan mauliate. Jadi amangboru, ndang mangkurangi sangap. Ai di rohangku songon on ma, songon tingkatan ni parjolo sinangkan i. Parjolo ma sian hami hulahula. Baru nunga pasahat hami ma tu tulang Sinaga, baru ma tu tulang rorobot. Songon i ma amangboru ate. Jadi hita Simbolon, boru, bere, ibebere. Boha? Baenonta jo salagu. Ai ma Simbolon i, asa sok hamu, sok hamu. Baen hamu jo amang Simamora, Sitogu na hundul i. Jadi boru nami, boru nami sok ma, sok. Boru nami sok. Marurut ma, marurut. Ise ma na patos sian dia? Sian dia ma. Hulahula langsung ma tu tulang. Alai jolo respect hamuna tu hulahula i, inang. Jalang hamuna. Jalang hamuna. Langsung tu tulang nanti. Nah, ini tulang dan. Nah, ajar kamu kan. Ya. Oke, kembali. Kembali, Bang. Lanjut, lanjut. Tulang rorobot Raja Abiahan. Tauduti. Lanjut, lanjut. Jadi songon on, boru dohot di hela niba. On ma na nidokna ndang dijou badan dijou tondi. Molo tung pe simatuam on, jo amang boru. Jo amang parmusik. Jo amang. Dohot itongkon, ate, anak ingan idokkon. Nah, syukur. Baen ma jo tolu nai jo, tolu nai. Sukses. Angka bere sikola ro. Nah, hitung ma, ai dia parmusik i. Opat nai, opat nai. Molo ho, ate bere, ada botak kodak ini, ate. Gua mana suram dah. Nah, jadi opat nai, baen ma opat nai. Hah? Ai dia, boi do, boi do, boi, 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 jo amang, emen simbol. Mama emen simbol ni. Nah, jadi mulai sian na sogot boru dohot ho hela. Sude do na bona ni pasogit mamereng las ni rohanta partingkian on. Ala sosmed nuaeng, ator sahat tu bona pasogit, aha do na masa. Jadi asa hupasahat i balga, asa hupasahat tu bona pasogit. Baen hamu musik i. Balga ma di ho, balga. Asa hupasahat tu bona pasogit. Langsung ma potong hilang itu anak ya. Paham sih. Jadi amangboru. Ya, betul, Bang. Marlas ni roha hita pada tingki on. Nunga tung marbunga-bunga di angka tangan nami dibaen hamu marhitehon angka situak na tonggi na pinasahatmuna. Anggiat ma tutu tangiangta tu Amanta Debata tu joloan ni ari on. Martamba-tamba ma di hamu angka pasu-pasu. Nang songon i nang di hami di angka uduran ni hula-hulamuna. Songon i ma sinobut sian hami uduran ni hula-hula. Pinasahat ma tu hamu. Mardongan mauliate. Mauliate ma tulang. Jadi di hamuna anak nami dohot parumaen nami. Hami sian seksi adat di punguanta Situmorang Sipitu Ama Boru Bere. Homos do dohonon nami tu hamu asa ingot hamu dalihan na tolu paopat siahaan. Somba ma hulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Alai adong do i sihal-sihal. I ma na didokkonna saor ma hamu mardongan sahuta. Laho dongan sahuta on do haduan donganmuna na palajanon parsuhutunan. Alani i, pasahat hamu jolo tu natuatua ni huta. Hamu natuatua ni huta, marsiaturan ma hamu amang, manang ise na laho pasahatanna. Natuatua ni huta. Annon ro dope pahusoraan nami alai parjolo ma tu natuatua ni huta. Di hamu tu natuatua ni huta, raja huta. Asa hamu annon amang raja natuatua ni huta na laho mangajar-ajari ni on anak nami on dohot parumaen nami on di huta on. Songon ma, songon ma, songon ma, songon ma. Sahalak, sahalak ma, sahalak ma perwakilan, sahalak. Tampak atau sahalak pe. Hamu lagi na, na tua. Ai ma perwakilan, perwakilan. Perwakilan, perwakilan. Perwakilan ma, perwakilan. Molo hami, ingot do hami tu dongan sahuta. Natuatua ni huta, natuatua ni huta, nangkaningan adong do, adong do natuatua ni huta. Oh. Amang si Pasaribu, Amang si Pasaribu ya. Iya, emak, ah. Jadi, ro ma hamuna pasahat hamu ma tu natuatua ni huta. Ro hamu sian i. Sian. Unang laho hamu. Pasahat hamu tu natuatua ni huta. Enak pola. Naim ma jalo ma. Oke, perwakilan untuk natuatua ni huta. Dongan sahuta ma. Dongan sahuta, natuatua ni huta ma. Ah, anu pe. Oke, lanjut. Jadi, boha, di hamuna nami dohot parumaen nami. Adong disangkap hamuna mandapothon angka dongan sahutanta. Jadi, adong dope inna angka manambai angka ni las ni roha. Jadi, amang pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Asa ditopot suhut nami do dongan sahuta nami dohot ale-ale nami. I ma alani angka las ni roha. Baen amang do musik na. Gabe, amang, gabe. Kisah, kisah. Dongan sahuta dohot ale-ale nami. Saluhutna. Paris, Paris, di mana? Lanjut jo, lanjut. Mauliate. Ya, digantung ya. Nah, mauliate. Oke, pada darah langsung. Iyo. Betul jo selai lagu ni. Saul, lebih masuk bisa asal luar sudah. Oh, iya. Oke, stop. Oke, Mak, lanjut, Mak. Iya. Dapot, Mak. Dapot sudah ya, darah, dapot. Ya. Dapat. Dapat. Tu parhatanta. Barang na muhabit ko dapot do. Abang, oh. Nah. Iyo. Tu sini, Abang, oh. Iya. Nah. Iyo. Anu, belakang. Oke, lanjut. Pinasahat tu Abang Parsinabung. Ya. Adik-adik. Adik-adik, udah ya. Ayo, ayo, ayo. Adik-adik, ayo, ayo. Ayo, adik-adik. Ini acara mau dilanjut dulu. Jadi mauliate ma di loloan na pinarsangapan. Nangkining didokkon damang on tu ahu, andorang so sahat tu pahompu on, mangido partingkian do ahu saotik. Adong na pala solhot di rohangku na naeng sidohononku ninna, jadi partingkian on pe dipasahat tu damang. Amang Raja Bolon, sibagongku na burju do ahu. Mangido tingki ahu satongkin. Alai songon do nuaeng songon na mamopar hami tulang nami Sihombing Lumban Purba. Ndang tarlaok hami tulang. Alani mangido tingki hami satongkin. Jolo ma inong. Tio, inong, ompung boru. Di tulangku Sihombing Lumban Purba. Tulangku, tulang nami. Tulang na burju, tulang na basa. Songon ma jolo hamuna tulang. Tulang, tulang. Ahu dia. Oke. Angka anggingku, anakku, pinompar ni ompungta. Husungkun. Boru nomor panaluan. Iya. Udur hita dison. Husungkun. Tulang. Tona do tulang tu hami gellengmuna. Ra mungkin ndang hea dope diulahon hamu songon di angka hahaanggingku di Bandung on. Alai nunga hujalo on tulang, tona ni ompungku, ompung boru Sitambung Muli. Didokkon na mora panaluan. Molo adong ulaonmuna amang Sitaminintu, adong ulaonmu na balga manang na metmet, atik boha dibereng hamu angka ibotongki, tulangmi, baen jambar surungsurung ni. Rinding ahu tulang. Alani tulang, naeng ro ma hami pinompar ni ompung i, pinompar ni ompung borungku na mora panaluan dohot ompung boru Sitambung Muli. Pasahathon jambar surungsurungmuna ma on tulang. Otik so sadia tulang, tanggotanggo dohot rupiah na naeng sipasahatonnami. Songon palas rohamu do tulang patandahon mudarmi ndang boi sirang sian hami. Mudarnami masihohot di hami tulang. Molo masihol hami tu hamu angka datulangku Sihombing Lumban Toruan, lae dia pe ingkon dapot, lae Binanga ingkon dapot. Alani tulang, rade ma hamu tulang, ro ma hami laho pasahathon jambar surungsurungmuna tulangku. Amang pargoar pargonsi. Anggo parlobian do tulangku Sihombing. Parlobian. Luar biasa. Baen ma jolo tulang, amang pargoar pargonsi, alang amang deri. Di arang-arang diri. Baik, arang-arang diri. Iya, iya, anggikku, ha, anggikku. Arang-arang diri. Arang-arang diri. Gabe ma, gabe ma. Rap pasahaton ma i. Ho ma jolo toktor. Santabi amang borungku na burju. Olo tulang. Amang boru. Olo tulang. Ido? Iya, langsung arang-arang diri. Olo. Jadi baen ma amang pargor-pargor. Gabe ma, gabe. Arang-arang diri ma, baen ma. Thank Jadi, Bapak Ucil, Bapak Ucil, Bapak Ucil. Waduh, lama. Udah, udah, udah selesai. Mauliate ma dipasahat hami tu hamuna hulahula nami, tulang nami. Didok natuatua, asa hot do sitingko tanduk ma inna tu sisapang na ualu, parboru pangaliling, parmata pangalualu, di robean do i marjampang, alai di huta i do i marngalungalu. Ima tutu. Di hata na uli, hata na denggan, pasugabe do saluhut tangiangmuna hulahula, tulang dohot tulang rorobot nami. Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Ima tutu. Tulang na burju, nantulang na uli basa. Di ulaonta di bagasan tingki on, mulai nasogot sian parnangkok ni mata ni ari, dipasahat hamu do partuetuean. Asa ro ma antong songon didok ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondi nami, lujuluju ma angka pangomoan. Ima tutu. Dipasahat hamu do tulang dengke simudurudur. Anggiat ma antong marhite i sai sauduran ma hami tu dolok tu toruan saluhutna pargellengonmuna, asa jumpang antong na nijalahan, dapot nang na niluluan nami. Ima tutu. Tarlumobi ma tulang nang dipasahatmuna ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Gomos hami martangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat nian marhite pasupasumuna i tulang, sai ganjang ma umur nami, las ma badan dohot tondi nami, sai torop maribur ma antong pinompar nami, tarlumobi ma tulang di nion anakku dohot parumaenhon. Songon i nian las ni rohanta di bagasan tingki on, songon i ma sogot haduan halak on marlas roha kaluar dohot bongot di bagas on. Jadi ninna roha tu hita Situmorang Sipitu Ama nang songon i boru, bere dohot ibebere. Jadi molo boru, bere, ibebere, sisada boru sisada bere ibebere do hita. Jadi jumpang ma tingkina di pangampuon. Mangampu saluhut hata na uli, hata na denggan dohot angka tangiang ni raja ni tuturta. Jadi ninna roha, sada silompa gadong, dua silompa puli ma, simpel padat ma tabaen. Parjolo ma dipasahat hami tu hamuna boru, bere, ibebere nami. Nungkon nian on langsung ma tu hamuna hasuhuton. Jadi on pe, tu hamuna boru, bere dohot ibebere, pasahat hami partingkian dohot boru suhut, sada do hamuna. Mangampu hita hata na uli, hata na denggan. Jadi mauliate di hamu hulahula nami, na pasahat partingkian tu hami borumuna, laho mangampu hata uli, hata na denggan, hata pasu, na pinasahat ni angka tulangta, tarlumobi tu paraman niba na di bagas on. Jadi di hita boru, bere, ala mereng hita tu partingkian on, sada ma hita ate, sada ma hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma suang songon i nang di parpunguanta. Di hamu tulang nami, tulang nami Simbolon, tulang nami Sinaga, suang songon i tulang rorobot ni hulahula nami Pasaribu. Di bagas ari na lambok on, mandok mauliate hami tu hamuna di haroromuna. Sesuai dohot joujou dohot gokhon ni hulahula nami apala tingki on. Nunga dipasahat hamu sude na uli na denggan tu hulahula nami na di bagas on, i ma tutu na mamasuhi bagas ni nasida hulahula nami. Sai anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, sai bagasan pangalapan gogo ma on, bagas partangiangan, sai angka rezeki, angka hasehaton ma tutu dapoton ni parumaen nami suang songon i inang bao nami na mangingani bagas on. Jadi nangkin pasahat hamu muse angka tamba ni pasupasumuna, ulos na ganjang dohot dengke na mokmok tu hulahula nami. Mauliate ma di hamu amang tulang, mauliate ma, sai anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, sai sahat ma i tu keluarga ni lae nami dohot inang bao nami di bagas on. Jadi tung otik pe na boi tarpasahat ahu amang tu hamuna songon hata panghampuon. Ba Tuhanta ma na mamberkati hita saluhutna. Songon i ma di paraman nami, songon dongan inang. Mauliate ma di Tuhanta, mangabuat tutu ma songon i na di bagas jabaganding tu hamu on. Mauliate ma di Tuhanta. Kita pantas bersyukur, bersyukur kepada Tuhan, on ndang ala ni gogonta, tong do ala ni basa ni Tuhanta i. Jadi sian hami ma tutu tangiang nami, sian gellengmuna, sai sehat-sehat ma hamu di bagasmuna on, bagas pangalapan gogo ma di hamuna on, sai Tuhanta ma na mandongani hamu di bagasmuna on, arian dohot borngin, haruan dohot pe. Sai tamba ma tu hamu angka sinadongan i, tamba ni Tuhanta tu joloan ni ari. Jadi tung songon i pe amang, na boi tarpasahat hami hata pangampuon dohot hata mauliate tu hamuna, ba hatangki i ma ate. Songon i pe na sahat ma tu hulahula nami, mardongan mauliate, boti ma. Mauliate ma dipasahat hami tu hamuna boru, bere dohot ibebere nami. Nang suang songon i ma di hita Situmorang Sipitu Ama. Bona ni ompunta di jajabi sisangapon, juhut disapa di huntian lulu anak, parbue pir di huntian lulu boru. Sisada lulu sisada anak do hita di anak dohot boru. Jadi ninna rohangku, molo pe pangampuon on langsung tapasahat tu suhut bolon, naung rap mangkatahon ma hita disi ate. Jadi on pe tu hamuna suhut paidua, dipasahat hami ma tu hamu, asa hamu ma na mangaturhon. Jadi mauliate ma di hamuna dongan tubu nami naung pasahathon partingkian on tu hami songon paidua ni suhut. I ma na manghamauliatehon mangampu hata na uli na denggan naung pinasahat ni raja ni tuturta, raja i hulahula Raja Simbolon, tulang Raja Sinaga, nang dohot tulang rorobot raja i Habeahan. Jadi hupangke hami ma partingkian on. Toho do tutu songon na nidokkon ni parhatanta pala di tingki on, sisada anak sisada lulu ni boru do hita di angka ulaon na marragam i. Nangkaningan sian pamoruonta sisada boru do hita. Nunga dipasahat be angka hata pangampu i on. Sahat ma tu hita paidua ni suhut, antar hera songon on ma pangaturna, parjolo ma annon tu paniaran. Jadi inna rohangku hupasahat ma annon partingkian on langsung tu angkang Ompu Riris sian paniaran. Unang bere dokkon do. O, bere ni hulahula i ate do angka tulangta gabe. Nah, langsung ma annon hupasahat on tu angkang Ompu Riris, dungkon i sahat ma tu hita na marhahamaranggi, inna rohangku au sandiri ma ate. Alana au do raja sian pudanta nuaeng, baru pe nangkok annon tu hamu. Pinasahat langsung tu bona suhut. Hera songon i ma inna rohangku pangaturna, partingkian on hupasahat ma tu angkang parjolo. Tulak, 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 tulak. Tulak, tugu di sian itu sona. Jadi, lampu. Lampu mati. Sama. Oh, i do, gabe. Mauliate ma di angka ompu Riris. Oh, i do, tulang. Tu sonana ia, tulang. Mauliate. Jadi mauliate ma di angka ompu Riris naung pasahathon hata pangampuon tu raja ni tuturta. Sahat ma tutu partingkian di ison ma hata. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Amanta na martua Debata, di denggan ni basana dohot pangaramotionna, dipatolhas hita sian ari naung salpu sahat tu partingkian on, boi hita rap pajumpang bohi, i ma na marlas ni roha. Apala di tingki on di naung dibasabasahon Tuhan sada bagas na imbaru tu iadaphon nami parbagason. Na mangihut, mauliate ma hupasahat rohanami tu hamuna raja ni tuturnami, hulahulanami raja i Raja Simbolon, tulangnami Raja Sinaga, tulang rorobot Raja Habeahan, rajanami Raja Bolon. Tung gok las ni roha do hami pargellengonmuna di ari sadari on, di panjangkonmuna, di haroromuna, di joujou dohot di gokhonnami. Nangkaningan tutu, tulang, di parnangkok ni mata ni ari, tolhas hamuna tu bagasnami on, tu bagas ni anaknami, i ma helamuna, beremu dohot borumu, parumaennami. Marhitehitehon naung dibasabasahon Tuhan pasupasu na balga di ianakhonnami on, boi nasida paturehon sada sibaganding tua. Laos nangkaningan, tulang, di parnangkok ni mata ni ari i dipasahat hamuna songon boras pir dalanmuna martangiang tu hami pargellengonmuna, tarlumobi tu anaknami nang dohot parumaennami. Asa sai anggiat tutu, tulang, songon tangiang naung pinasahatmuna tu Amanta Debata, dapot tutu angka na jinalahan ni hami pargellengonmuna tu joloan ni ari jumpang na jinuluan. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua na mandokkon, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami saluhutna pargellengonmuna, tarlumobi di anak dohot parumaennami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Tutu. Siangkup ni i, tulang, nantulang na burju, dipasahat hamuna do nang dohot dengke sitiotio, dengke simudurudur, jala dengke sahat ma i. Anggiat mulai sian tingki on, songon na pinarsinta ni rohamuna, tulang, ganjang barita gabe, ganjang barita horas tangihononmuna sian hami pargellengonmuna tu angka ari na mangihut. Torop marimbur tutu pinompar di anak nang dohot parumaennami tu angka ari na mangihut. Jala siganjang umur nasida, sehat-sehat di na mangingani bagas sibaganding tua on. Hot ma on tutu songon tangiangmuna i, hot ma on di batubatuna, jala dasi ma on di kansingkansingna. I ma tutu. Ndang marnabosan hami, nantulang, ndang marnabosan hamuna tulangnami, nantulangnami nang dohot angka paribannami, pasahathon angka hata pasugabe, hata tangiang. Taruli situtu do hami di angka hata pasugabe, hata tangiang naung pinasahatmuna. Anggiat ma tutu martinangi marbinege Tuhanta pardenggan basa. Dipasauthon ma i tu hami pargalengonmuna, ampe ma i tu simanjujungnami, tuhuk ma i tu abaranami, jala abing ma i di abingannami. Ima tutu. Molo pe tung songon i tulang, di pansangkononnami di hami pargalengonmuna maradophon hamuna, saluhutna odoran ni tulangnami, tulangnami hulahulanami raja i Raja Simbolon, tulangnami Raja Sinaga, dohot tulang rorobotnami raja i Habeahan. Ndang na mangkolit hami tulang, alai molo tung pe na mangkolit, sai tarida ma na hinolit asa tung adong dalannami na laho pasangaphon hamu di angka ari na mangihut, lumobi songon naung pinatupanami maradophon hamuna hulahulanami saluhutna di ari sadari on. Jadi di na laho martahi mulak pe hamu annon tulang sian tonga ni bagasnami on, tongtong do hami martangiang tu Tuhanta. Asa tung anggiat Tuhanta na manjoloani langkamuna, dipataru hamuna tulang ganup marsadasada tu bagasmuna, di bagasan hasehaton pajumpang dohot keluarga, sonang so hariboriboan. Suang songon i manang hami pargalengonmuna, tong boan hamuna tulang di bagas tangiangmuna. Asa tongtong sehat hami, jala ganjang umurnami na tinggal di bagas Sibaganding Tua on. Jadi songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna, raja ni tuturnami apala di tingki on, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Suang songon i manang di hamuna dongan sahutanami, dongan sahuta nang dohot aleale. Mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamuna di las ni rohamuna, di na marlas ni roha hita sadari on, dipataridahon hamuna do tutu dohot hamuna marlas ni roha. Tongtong asi roha ni Tuhan tu angka ari na mangihut, sisada ulaon, sisada tortoran ma hita di angka ulaonta na marragam i. Marsitangiangan hita amang inang ate. Mauliate. Jadi songon i manang di ho anggia nang dohot di parumaen niba. On ma hita Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi KBP on. Molo tung songon on pe di haroro ni hita na mardongan tubu boru bere ibebere, ndang na mangurangi sangap anggia. Alai i ma haroa partingkian, alai na tongtong sisada tangiang do hita. Asa tung anggiat dipasaut Tuhan saluhutna angka na sinangkapan ni roha. Mauliate do tapasahat tu Tuhan i. Nunga dipasahat tu ho nang dohot tu parumaen pasupasu na godang. Marhitehitehon pasupasu naung pinasahat ni Tuhan, boi dipatupa ho amang songon Sibaganding Tuam on. Molo songon hami mandok, sian dongan tubum, sian angka bapam, angka hahanggim, so tung gabe dihasombongkon ho amang. Alai martangiang ma ho tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat tong boi sahat tu hita na mardongan tubu boru bere ibebere, pasupasu i dipasahat Tuhan. Ndang na mamparagohon hita pasupasu ni Tuhan, tongtong do dilean di hita angka pasupasu, alai sumurung ma di ho amang apala di tingki on. Sumurung di ho amang, boi dipatupa ho, molo tabereng nuaeng sian segi bangunan on songon na didokkon ni amang pandita nangkiningan, ba tung mansai uli. Songon uli ni bagasta on ma nang dohot di angka parrohaon di damang nang dohot di parumaen ate. Asa tung anggiat tibu songon tangiang ni angka raja ni tuturta nangkiningan, tibu hamuna dililiti andorna, pos roha, pos rohanta tu Tuhan i. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo tongtong hita martangiang na mangolu tu Tuhan i, ya, mungkin songon na didokkon ni hata ni natuatua na mandok, hatop adong iaduna, leleng adong pinaimana. Molo tung pe agak leleng nuaeng dipasahat Tuhan tu hamuna songon ianakhon parianakhonon, ndang tardodo hita, ndang hasuhatan hita bagas ni holong ni Tuhan. Alai tongtong ma hita marpos ni roha tu angka ari na mangihut, pasautonna ma i di parrumatanggaonmuna ate amang ate inang. Jadi songon i ma hata na boi pinasahat apala di tingki on, di las ni roham apala sadari on, dohot hita saluhutna Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, marlas ni roha. Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Mauliate. Jadi on pinasahat ma langsung tu bona suhut, dos ma rohamuna, hamuna ma marsiaturan. Bapa ma mangatur. Masuk. Ma, boleh jalan-jalan sama Kak Grace? Boleh jalan-jalan sama Kak Grace? Pakai mic, pakai mic, Mak. Asa HBG yang nggak boleh pakai mic. Saya sih boleh. Kau, anak, asa ini berbau. Mauliate ma di tu punguanta. Parjolo sahali ta madung hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala dilehon dope di hita. Songon i sora. Ndang na tangis au. Sukacita penuh. Ida do hita hahipason. Ima tutu na marbocir ma dilehon Tuhan pasupasu tu hita saluhutna, tarlumobi tu angginami dison. Mauliate ma tu angka amanami dohot inanami na adong dison. Na so boi hupandokoni sada-sada. Di dia dison pe manang na di luar pe. Ndang adong hurasa sian mandok mauliate. Molo bereng do rinta ni rohamuna, sada ni rohamuna marneang ni langka hamu ro sian bagasmuna tu bagas ni angginami on. Molo tingki saonari sebenarna sibuk. Na sekolah, parkantor, masuk do sude. Alai holong na i bagasan ni Tuhan i do dilehon hamu, ro hamu tu jabu ni angginami on. Holongmuna na margelleng i do i. Mauliate ma di sude denggan ni naung nilehonmuna tu hami. Holan sada do tangiangnami. Sai dilehon Tuhan di hamu hahipason, ganjang umurmuna, sai boi hubaen hami lobi na sian on, dung lobi dumenggan na laho sipas roha ni amang dohot dainang naung dison. Mauliate ma amang. Nang songon i tu angginami, angginami boru dohot angginami baoa. Bersyukur dan berterima kasih. Las sian roha. On ma memang sada basabasa di Tuhanta na masa i. Sada cuaca yang terbaik. Na selama on udan. Molo pikiri hami do, bah, molo udan annon, hurasa ndang boi hita dohot. Sedangkan hami suhut, nga boi dohononnami songon i. Ndang boi hami dohot, ala udan do. Na ro, alai on basabasa ni Tuhan. Tama hita bersyukur kepada Tuhan. Basabasa ni Tuhan na nilehon di hita, tarlumobi do hamu dua anggi doli nami naung ro sian bona pasogit, molo binereng do kesibukanna, berangkat imana tanggal sekian, mulak do son, di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha. Pas muse di tingki on, di bagasan las ni roha. Puji syukur kepada Tuhan. Jadi holan i do pangidoanku, aha nangkin na tabege, mulai sian pendeta. Marserep ni roha. Jabu, gabe jabu sipalas ni roha. I do nangkin sada idokkon sian barita na uli. I ma pe on hamu. Jabu na bongot kaluar dohot masuk di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha. Sada rohamuna anggi, anggi doli dohot anggi boru, na laho mambongoti jabunta on adong dame. Di segala ruang ada dame, i do na idokna. Tu songon dia pe sihosongi rohanta, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ndang adong na so tarpatupa Tuhanta na basa i. Aha na nihalungunhon ni rohanta, ibege Tuhanta i do. Tajugul ho maka mandok tu Tuhanta i, pasti dilehon. Tiada yang mustahil. Jadi na pos do rohangku, pos rohanami, pos roha ni keluarganta na adong dison. Sada tangiang hita, dioloi Tuhan tangiangta, hatop ho dililiti andormu, asa boi lam torop na laho bilangbilangta. I do pangidoanku, jadi jabu na martua na marsangap on, gabe jabu parpungupunguan on, parpungupunguan ni dakdanak, parpungupunguan ni remaja, naposo nang parpungupunguan ni na matua. Di bagasan las ni roha, di bagasan dame na sian Tuhan i. I ma pangidoanku tu anggingku, anggi borungku, anggi dolingku, selalu rendah hati. Selalu rendah hati. Dilehon Tuhan pasupasu, tetap rendah hati. I ma pangidoanku. Jadi ndang mardomu sirang pe hita sian bagas ni angginami on, tu sude hita na adong dison, Tuhanta na mangaramoti hita, tu dia pe hita mangalangka, Tuhanta na mangaramoti hita. Songon i amang, songon abangmu da. Ndang dohot ro tuson anggi. Unang adong di bagasan rohana songon dia do, songon dia, iboto hita do tangkas. Asa boi do imana mulak, marsogot mulak sian hita tuson. Ala nga kebetulan nga hubuat hami tiketna. Di sayang. Alai na pos do rohangku ndang adong. Manang na selisih di bagasan rohamuna, tong do idok tu ahu, pasahat ma tadingku tu nasida. Sada tangiang do hita. Songon i ma dohononku, mauliate ma. Mama ni Ester. Mama ni Ester. Maju ke depan. Maju to, maju to. Nasi istilah mangarorot. Terus. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Parjolo mauliate tutu, mandok mauliate ma tu Amanta Debata parnibasa i. Di sala ni basana, boi hita marpungu di bagasan ari parbohi. Apala tingki on, i ma ala ni parramoti Tuhanta i tu hita sude nang. I ma tutu tu raja i tulang nami Simbolon, tulang nami raja i Sinaga, songon i tulang nami raja i Habeahan. Tulang, ai sugari nang adong ginjang ni mauliate pasahaton nami tu hamuna partingkian on. Alani tulang, alani holongmuna tu hami margelleng on. Las rohamuna, dilugoi hamu solumuna sian na dao, mandapothon hami pargellengonmuna di tingki on. Sai Tuhanta Debata ma tulang mambalos haburjumuna i, haburjumuna i tulang tu hami na margelleng on. Sai gabe ma tu ho tulang di haburjumuna i, sai Tuhanta mambalos tulang da. Songon i di na laho mulak pe annon tulang sian bagas on. Sai gabe ma tongtong tu Tuhanta Debata mangaramoti parlangkaonmuna, songon i hami gellengmuna di bagas on, tongtong di bagas hasehaton. Suang songon i tulang di apa tingki on i ma na masuki bagas sebagai sintua abang nami, kakak nami pada tingki on. Boan hamu tulang tangiangmuna asa anggiat aha na tatangiangkon tu Tuhanta Debata asa anggiat disangkapi Tuhanta tulang da. Aha na tarlemon ni rohanta asa anggiat marnida Tuhanta Debata tu hita saluhutna, tarlumobi tu abangku dohot kakakku pada tingki on. Molo tung pe tulang di adong na lobi hurang di panyabutan nami di haroromi tulang nangkaningan, marboa bahen ma tulang da. Anggiat tu joloan ni ari on boi na denggan lobi sian on bahenon nami maradophon hamu tulang nami. Songon i ma na boi hudokkon hata mauliate tu tulang nami rombongan saluhutna, mauliate. Songon i tu abangku, tu kakak. Abang, kakak, las rohanta, las roha nami, sude hita saluhutna partingki on. I ma songon na mangido tangiang, i ma naung sahat naung sangkapan ni roha ni kakak dohot kakak partingki on, i ma na masuki bagas sintua. Sai bagas partangiangan ma tutu on, bagas siala pargogomon di hita saluhutna, tarlumobi ma di abang niba dohot kakak niba partingki on. Aha na naeng rencanamuna tu joloan ni ari on, tongtong ma Tuhanta Debata mangaramoti. Mauliate. Mauliate ma di anggi niba. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa. Suang songon i santabi di angka tulangku, tulang Sinaga, tulang Simbolon, suang songon i di tulang nami Abian. Mauliate situtu do tu pasahaton nami tu Tuhan i. Martamba-tamba tutu angka pamili na laho pasahathon tangiang nami songon gelleng. Jadi mauliate situtu do pasahaton nami tu hamu tulang. Disempathon hamuna waktumuna, ndang adong dihitung hamuna songon gogomuna, panglojamuna mandapothon hami angka gellengmuna dison. I ma na marbonsir na mamasukhon jabu songon haha nami dison dohot angkang nami. Jadi ndang adong, la adong di ginjang ni hamauliateon pasahaton nami do tulang. Jadi sai Tuhan ma tongtong na mambalos di halojaonmuna i non dohot di tingki di sude di tulang dohot nantulang. Ate nantulang da. Jadi i ma jo na boi tarpasahat hami tu nantulang, molo tung na mardomu sirang pe annon hita tulang, sai tongtong ma Tuhan na mangaramoti di setiap pardalanan ni tulang dohot nantulang mandapothon angka keluarga nang sisumpanta. Jadi songon na didokkon ni natuatua ma inna, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma on hita diparorot. Jadi songon tu halak tulang, mauliate ma hupasahat. Songon i tu ompungku, Ompung Parcaringin. Mauliate ma ompung da. Na i jolo di ompung. Sian Leleu naeng tuson mandapothon hami ke ompung. Memang tameng spesial do pasahaton nami songon hami angka ompung. Asa lebih umganjang umurmu maniroi hami. Ate ompung da. Jadi sehat-sehat ma ompung. Las ma roha ni ompung. Tung adong pe angka kekurangan nami angka ompung, ba marpanganju ma ompung. Ate ompung da. Songon i di bapa udangku na dua sian Surabaya. Ba molo tung martahi mulak pe annon na manguda. Ba Tuhan ma tongtong na pasahathon halak uda, na jumpang keluarga. Ate uda da. Songon i di abang niba dohot di haha niba, angkang niba. I ma tutu mandok mauliate do hita abang tu Tuhan i. I ma di ari sadari on na marmasuk jabu hita dison. Jadi molo songon sian au anggim, ba holan pasahathon tangiang do tu Tuhan i, asa anggiat tutu jabunta on, jabu Sibaganding Tua on na gabe boi tempat istirahat, pangalapan gogo, gabe jabu partangiangan ma di hita, tarlumobi di hita pun, hita sekeluarga, ate abang da. Jadi i ma jo na boi songon sian au anggim, ba sidok boti ba mardongan mauliate. Parjolo sahali, tama tadokkon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i di siala partingkian on tutu maradophon sude angka keluarga, tarlumobi ma uduran ni hulahula nami Simbolon, songon i dohot tulang nami Sinaga, suang songon i tulang nami Habeahan. Di ari na uli on tangkas tutu di las ni rohanta tulang, i ma di parpunguanta sadari on. Na marbonsir ma i tutu di abang nami dohot kakak nami. Di las ni roha ni nasida, sada pasupasu na balga naung dijalona sian Tuhan i. I ma na tapadopadopi ari sadari on marmasuk bagas, mambaen partangiangan mamasuki bagas ni abang nami dohot kakak nami. Tulangku na burju saluhutna, nantulang saluhutna. Di denggan ni basamuna i, di burju ni rohamuna i, ro hamu tutu tu inganan ni abang nami on. Suang songon i pasahathon parbue ni holongmuna, tarlumobi ma tangiangmuna tulang dohot nantulangku saluhutna. Tu hami saluhutna berkeluarga dison, tarlumobi ma tu abangku dohot tu kakakku. Saluhutna tangiangmuna i tulang, sahat ma baen hamu. Asa anggiat hami angka pargellengonmuna sude songon tangiangmuna i nangkaning, dipasupasu Tuhan ma hami saluhutna. Alai na mangido dope hami gomos tulangku, nantulangku. Tarlumobi ma di abang nami on dohot di kakak nami on. Di siala na mauas dope hajolmaon. Asa lam tamba balga baenonmuna tangiangmuna. Anggiat nian tu joloan ni ari on dijalo Tuhan ma tangiangmuna tulangku, nantulangku. Abang nami on dohot kakak nami on sai hatop dililiti andorna. Songon nangkin parbue ni holongmuna pinasahatmuna tu abang nami on, tu kakak nami on, saluhut hami sude ison angka pargellengonmuna dipasahat hamu tutu. Boras siparminum tondi, sai anggiat ma pir tondi nasida maingani bagas on. Dipasahat hamuna nangkaningan dengke sitiotio. Asa lam tio ma tutu pansarian tu hami saluhutna pargellengonmuna, tarlumobi ma tu abang nami on, tu kakak nami on. Tio ma angka pansarian, tio angka mual tahuon nasida tu joloan ni ari on. Songon i ma tutu muse. Ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu dipasahat hamu tu hami pargellengonmuna, tu abang nami, kakak nami. Asa anggiat nian marhite tangiangmuna, ulos naung pinasahatmuna, ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu, asa marsitorop pinompar ma hami tu joloan nami on, tu angka hami saluhut angka pargellengonmuna. Di angkup ni tangiangmuna sahat pasupasu tu hami marhite tangiangmuna tulangku, nantulangku na burju. Asa anggiat nian marhite pasupasu naung pinasahatmuna tu hami na sian Tuhan i, lam utama hami laho pasangaphon hamu angka hulahula nami dohot tulang nami saluhutna tu joloan ni ari on. Tulangku na burju dohot nantulangku na burju saluhutna. Didok natuatua tutu, ndang sundat pudun ianggo so sadia. Tulangku, nantulangku na burju, di nangkaning panjalo nami hamuna saluhutna, songon dai ni sipanganon manang di angka na hurang, mulai nangkaning sahat tu na laho mangujungi annon. Molo tung pe adong angka na hurang tulangku na burju, nantulangku, so tung gabe mangkurangi holongmuna tu hami pargellengonmuna, songon i tu abang nami dohot kakak nami na gabe suhut bolon dison. Songon i ma tulangku na burju, nantulangku na burju, ndang pola iboto hami songon dia ma na laho pasahathon angka hata na uli hata na gabe. Alai pos roha nami, pendek hata na boi pasahat hami tu hamu tulangku, nantulangku. Sai asi roha ni Tuhan di angka haburjuonmuna i dohot saluhutna. Asi roha ni Tuhan, Tuhanta Debata ma na mambalas sude angka burjuna tu hamu, songon i do angka pasupasuna ate tulangku da, nantulangku. Jadi songon i ma sude di angka keluarga nami parsahutaon na adong di luat on, songon i aleale ni abangkon. Mauliate godang pasahat hami tutu di sude angka hata tamiang naung pinasahatmuna. Sai anggiat ma martambatamba angka silas ni roha dohot pasupasu tu joloan ni ari on, taboto saluhutna na markeluarga. Songon i ma tutu di abangku, hugoari ma jo abang Sibardenggan ate. Abangku na burju dohot di bapa udangku. Bapa udangku. Las rohangku pada tingki on. Ahu di Bogor, hamu di Bandung on. Molo songon mamereng ulaonta on tutu ba, nga uli jala las roha. Alai mangido dope ahu tongtong tu Tuhan i, anggiat ma dilehon Tuhan i tu hamu bisuk dohot ganjang ni umur. Ate abang dohot bapa udangku da. Abang udangku. Asa anggiat nian aha pe angka na masa di tongatonga ni hita pinompar ni ompunta Ompu Sipitu Ama, boi tongtong hamu laho padimundimundhon goar ni ompunta i da. Ate bapa uda saluhutna dohot bapa udangku na tolu ningku ma. Jadi songon i ma tutu di abang dohot di kakak. Tangkas do abang di las ni rohanta i sadari on. Hita na marlas ni roha di tongatonga ni bagas ni abang on. Na marbonsir ma tutu di las ni rohamuna. Taruli hamu pasupasu ni Tuhan i non. I na patupahon partamiangan, syukuran, marmasuk bagas. Di abang dohot di kakak niba, salu iba mamereng, selama berjalan paringgathon bagas on, molo songon tu ahu sandiri dohot tu anggim. Ndang hea iboto hami manang na songon dia. Hape nga lak adong kabar tu hami nga lak tu paringgas songon on. Jadi salu tu iba abang, sai anggiat ma sahat pasupasu ni Tuhan i tu abang dohot tu kakak, songon i tu hita saluhutna. Nangkaning dison di kakak niba dohot di abang niba. Tangkas do nangkaning tajalo tamiang dohot parbue ni holong ni nasida. Tarlumobi ma tu hamu abang dohot kakak. Anggiat ma i tutu manjalo badanmuna, manjalo ma tondimu. Ampe ma i tu ababarumuna. Jala songgop ma i tu abianganmuna ate abang da kakak da. Tu ari marsogot songon tamiang ni tulangta tutu. Sai hatop ma hamu dililiti andormuna, torop marpinompar hamu abang dohot kakak. Asa anggiat lam tamba sangap hamu abang niba dohot kakak niba. Jadi songon i ma tutu di hita saluhutna. Angka keluarga nangkaning sude naung marliat-liat pasahathon hata tamiang, hata pasupasu. Asi roha ni Tuhan tutu. Dipasahat Tuhan ma i hata tamiang, hata pasupasu. Ampe ma i tu hami saluhutna suhut bolon, songon i tu abang niba dohot kakak niba. Songon i ma hata na boi hupasahat hami apala tingki on, songon i pe hupasahat ma tu natuatua nami dison. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Andorang so hupasahat hatangkon tu horong ni hulahula nami, panjulse hami, dohononku, mauliate godang tu hamu pamoruon nami na adong Bandung, Cimahi on. Jadi mauliate di hamu boru nami, Tarlumobi di hamu dongan tubu nami sipitu ama na adong di Bandung Cimahi on. Lam tu sehat na hamu abang, sude hamuna. Ditambai Tuhan angka ganjang ni umur, tarlumobi pansarian na lomak, manang na aha pe nilon ni angka tanganmuna. Tarlumobi janggingku ketua na buathon acara on nangkaning, las sian rohangku, terharu au, apalagi gatengkon nangkin inongku, ompungmu, ndang husangka songon i, ala muse ate na gonna i rohangku. Las sian rohangku do. Nah. Jadi kaget au bujur. Jadi di hamu horong ni hulahula nami, tulang nami Simbolon, tulang nami Sinaga, songon i tulang nami Habeahan. Tulang, mauliate godang do dohonon nami tu hamuna, ima di siala na mangalean tingki hamu tu anak nami, ima na adong dilean Tuhan sada basabasa di tongatonga ni keluargana, ima sada bagas sibaganding tua. Sai anggiat ma i tutu tulang hata pasu, hata na uli, na binahenmuna, na dipasahatmuna tu hami, tarlumobi tu anak nami on dohot tu paramanna on. Sampe ma i tutu tulang pasupasumuna i, tangiangmuna i tu anak nami on dohot tu paramanna nami on, tu paramanna nami. Ima tutu. Ima jolo na boi hupasahat tu hamu sude horong ni tulang nami. Di ho anggia, las rohangku, mungkin songon hatanta, toho do ho sialoi hata ni natuatua. Songon kesepakatanta na masa i sempat do dibaen ho tanggal 23. Alai suruhat do ho tu hami angka natuatuam, sepakat ma hita. On ma nuaeng kesepakatanta na dipatulus Tuhan, boi acaranta sadari on. Mungkin anggo terjadi tanggal 23, ndang tadok angka tulangkon. Ndang boi bereng angka nantulangkon songon dia. Apalagi dongan tubuku na adong di Surabaya, di Bandung on, ndang boi hutanda da. Alai on ma sangkap ni Tuhan di apala sadari on. Boi terlaksana ulaonta on denggan. Anggia, sidohononku tu ho, tangkas do diboto ho, boi hita mangaranto tu tano parserahan, holan alani gogo ni tangiang ni natuatua i do. Ndang tung na adong alani sibaenon. Margogo tangiang do ompungmu, abang, bapakmu, paborhathon hita sude di tano parserahan. Ndang na alani adong sibaenon. Alani maninggalhon na suada do hita sampang na sobu. On pe anggia, di ma manempati bagas sibaganding tua on. Tetap ma ho marsiat ni roha dohot tu parumaenku. Sai bagas pangalapan ni pasupasu ma tu joloan ni ari on di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni keluarganta sude. Boi ho mambaen las roha ni angka horong ni angka hulahulanta. Apalagi tulangku Simbolon. Jotjot hita mangkatai tulang ae, tapi sada on ma dalanna dipatupa Debata. Jadi on do sada gabe las ni rohangku anggia. Boi au pajumpang angka tulangkon. Sai mangkatai hami, sai mangkatai hami, ndang marsiberengan boi. On ma dalanna. Sai lae dohononku anggia, sai tu sehatna ma ho anggia, mangingani bagas sibaganding tuam on, sai lean Tuhan hahipason tu ho, tarlumobi tu hamu dohot angka parumaenku. On ma na boi hata hupasahat tu anggingku, tu Debata ma na pasahat tu sude angka tangiang, hata on hupasahat ma tu abang, mauliate. Lolo bolon di bagasan las ni roha. Tama hita mandok mauliate godang tu Amanta Debata, di siala denggan ni basana, boi mardalan ulaonta on, mansai denggan, boi tiur sahat tu botari on. Parjolo sahali andorang so sahat dope tu angka tulang nami, di hamu pamoruon nami, dongan sahuta, aleale, songon i ma di angka dongan tubungku na adong di Cimahi on. Cimahi gabe be do, ndang huboto manggoari, nga matua au. Mauliate ma di hamuna saluhutna, di na manghobasi ulaonta di bagasan tingki on. Tu boru nami, piga-piga hali adong ulaon di Bandung on, ulaon ni hita sipitu ama, ndang hea hamu marnaloja manghobasi ulaon ni hulahulamuna. Ate na i Pakpahan dohot rombonganna. Mauliate ma di hamu pamoruonnami. Jadi songon i ma nang tu damang tu anggingku. Gabe sombu sihol mamereng abangmu, apala donganku ma i. Donganku saparmeaman sasikola. Sai lam ditambai ma bisuk anggi da, songon i ma nang di ho anggi. Gabe tamba na huboto di pangkataionmi. Antusi ma do ahu, molo hau, rap rohami. Molo i ahu sitembak do i, ndang pola. I do. Jadi songon i ma di dainang, inongku boru Homping. Inong. I ma i. Pola tu inong ma. Ndang hea malua ho, ndang hea dipalua ho ulaon ni angka pahompum na adong dison. Luar biasa. Ndang ulaon aha pe. Sidonok inong ma. Sai ganjang ma umur inong da. Sehat inong. Oh, dan. Oh, oh. Bos. I ma. Luar biasa. I ma. Tapi pangeolna nangkiningan so ina ma. Luar biasa. Iya. Mauliate ma inong da. Di angka ibotongku, borunami saluhutna. Mungkin adong dope na so boi tarpasahat ahu. Tu abangkon, tu angka abang naung dongan, angka naung, angka na parlandasan. Ate abang da? Di jata na salpu tong, na songon hubereng, mauliate ma Tuhan. Abang. Dohot di angkang boru da? Ompu Riris nangkiningan. Nah, mauliate angkang da? Mauliate. Songon i ma di hamu angka amang simatua. Molo perasaanku na hira na di pintu sona do ahu na mangkatai. Alai ahu tabo do dison daripada di pintu sona. Molo di pintu sona masih tarik aha do kan. Goreng na be. Alai nang pe songon i, tong do rap udur tulang. I ma tulang. Molo parrohami tuson do anggingkon, sian na pasu. Nunga hampir 3 minggu hami tulang ndang pasupasu angka pahompunta di Surabaya. Alai mardapot-dapot na uli, sude ma didalani hami, bisa boi dope na didalanan, mulai sian Siantar, tu Medan, tu Jakarta, tu Bogor, tu Jonggol, tu Solo. Nah, jadi di bagasan halojaon do tulang. Alai tulang, dung hubereng nangkiningan di haroromuna, muda halojaonki. On pe tulang. Ndang tegang rohanami songon on, uli ni basamuna. Alana boasa hudokkon songon i, tung gabe do dohononku. Pajou nami tu hamuna. Alai boi uli tupa sude di bagasan rohanami. Ndang sangkarku. Mauliate ma tulang. Di songon di dainang angkang boru, songon pangintubu di anakkon. Ndang boi ro nasida sian bona pasogit alani partingkian, alani na so dapot tiket. Alani sahat ma parjolo selamat taon baru ni dainang na sian bona pasogit tu hamuna tulang nami Sinaga, hulahula nami Simbolon dohot tulang nami Habeahan. Tulang, atik dia na sogotan. Pasti adong na hurang lobi di panjangkonon nami di haroromuna. Marsomba hami tulang, 10 jari-jari, pasampulu sada simalungun. Di angka na hurang lobi di panjangkonon nami maradophon hamuna, manganju ma badanmuna, manganju ma tondimuna. Nangkiningan nunga marliat-liat hamuna pasahathon hata gabe dohot na pasahathon na sipasahatonmuna nangkiningan nunga dihatahon angka raja parhata nami dohot anggi nami, ba ampe ma i tu abara ni anggi anakkon dohot parumaenkon. Asa dohonon ma songon dokkon ni situatua. Harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Hata na uli mardongan pasu naung pinasahatmuna i tulang tu hami, huampu hami ma i martongatonga ni jabu. Ima tutu. Songon i ma tulang, na boi hata pangampuon sian ahu helamuna. Mauliate ma tulang. Sonari pe anggi, hupasahat ma inong adong dohononmu saotik. Baenonmu do saotik da. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Puji Tuhan. Ro hita nangkining ganup marsadasada sian bagasta be di bagasan hahipason. Tajumpang pahompungkon boru, pahompungku boru bagasan hahipason. Songon i hamu na marhela, songon i hamu na maribebere, songon i hamu na marlae. Hipas do tajumpang kan. Mauliate ma i hamu. Nangkiningan tutu nunga hupaihut hami sude hata sian hulahula Simbolon. Alai tonahon dainang do tu ahu. Mata ni mual sipausausahon tanduk ni si ursa. Mata ni mual sipatiotioton tanduk ni ursa sipausausahon. Aha arti ni ningku, ningku. Ima, jumpang ho hulahula, jumpang ho tulangmu, jumpang hormat. Songonari ahu, iboto ni Mantari ma inongku sian Simbolon. Molo itanda hamuna i, ima tulangku. Simogang lae ni Ondi. Mantari Simbolon. Adong Mantari Simbolon, ya rangat. Jadi sian i ma tulangku. Mauliate ma hamu tulang. Nangkining, dung didokkon hamu marga Simbolon. Hamu do kan? Ahu beremuna do tulang. Nangkining, dapotan angka pansamotan na ulaon sian hamu. Talean hamu do tulang da. Ingkon di bagashu, molo jabungku, Caringin. Molo didokkon hamu isi Situmorang Caringin. Nga itanda Parcaringin. Pasarindung Caringin belakang. Jadi na hudokkon tulang, mauliate ma. Songon hatangki, dang i. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marboru. Balak mahua nangkining, dapotan do ahu. Hape pangapuon. Mauliate tulang da. Songon i ma i hamu uduran ni tulang. Mauliate hamu. Mauliate baen hamu hata. Diboan hamu harbue pir. Pir ma tutu. Angka pinompar ni. Songon i ma di tulang Sinaga. Di Baribaon, di Baribaon. Sinaga. Songon nidok ni natuatua, runduk ni aek do sibaen na gabe. Baribaonku ma di Sinaga, ketua Sinaga. Ketua kepala Sinaga, paribanku ma i Sangkar. Jadi, memang sibaen na gabe. Songon toga ni Sinaga na di Uran. Sinaga. Anak kabaré. Ayo ke atas lagi. Ayo ke atas lagi. Enggak, ah, makanya jangan ngebut-ngebut dulu. Enggak, mangrove. Dari situ. Enggak ada. Enggak, enggak, enggak. Angka parsaulian, pansamotan, parnengro. Lagi, lagi, lagi. Wono. Ayo. Nanti jadi repot. Anggiat martinangi Tuhanta. Holan Tuhanta na pasauthon. Unang ho mabiar hudongani ho. Pasahat sude na pinangidoanku. Songon i do nangkin hata ni pandita i. Ingkon pos rohanta. Pasahathon tu Tuhan i. Ndang adong boi gogonta. Gogo ni Tuhan i do saluhutna. Mauliate ma hamu sude uduranna. Boru, bere. Ima da tulang da. Songon i ma i dongan tubungku. Sipitu ama. Toho do, tarida. Sisada ulaon do hita, sisada na denggan. Ipataridahon hamu do sadari on. Songon tu pahompuhon. Molo i hami tutu si nomor dua ulaon, hamu ma si nomor sada. Pangkatai. Jadi na marsoring do hita da. Jadi manat mardongan tubu, elek marboru, somba marboru. I ma i hamu dongan tubu. Songon i ma hami Situmorang Lumban Nahor. Molo hudokkon pe hatangkon terkecuali do hami ate. Songon dongan tubungku na pitu, terkecuali do hami Situmorang. Tu hulahula nami Sihombing. Adong dope sihulahulangku Sihombing? Hadir, hadir. Syukur, syukur. Tiga bulan dua, Bang. Saotik tarombo ni namborungku Sitapumulia. Amangborungku na mora panaluan. Namborungku Sitapumulia, Tapumulia. Amangborungku na mora panaluan. Pangalualuan nami. Jadi hamu ma boru ni Parbonaan. Molo adong pe boru Hombing hau i, marga Simbolon, ndang boru Parbonaan i. Alai molo au, hau i ma tu pinompar ni hulahulangku Sihombing Borsak Sirumongkes, au ma i. Tu na pinungkus ni hulahulangkon Situmorang Lumban Nahor. Jadi adong do padan nami. Jadi boi do sarita saotik. Molo hami boru Hombing, on ma angka tona ni namboru nami. Adong do pauseang ni namborungku Sitapumulia sian Lintong ni Huta. Mujizat. Tolu manuk-manuk na tolu. Ro sian Lintong ni Huta Hebang. Banyak hamu. Tu Urat Sirait. Sirait. Asa botomu. Jadi adong do padan nami. Molo Sihombing tu Situmorang Lumban Nahor, ingkon tulang amangboru. Jadi molo adong Sihombing, boru Situmorang tu boru Hombing, ndang pola martuhor amang. Ndang pola martuhor. Ndang pola marhale, ambing. Ndang masuk mau da. Hutanda, tangan hutanda, hale. Awas Situmorang. Tuh. Pasu-pasu balibi. Jadi na jolo Katolik, ndang adong marasmistra. Jadi na hudok tu hamu hulahulangku Sihombing, hulahulangku Situmorang. Situmorang. Apa? Apa? Ini boru ni Parbonaan. Boru hasian. Tu Situmorang sipatuangku. Ah, anak ni namborungku do. Mangasani kan? Iba do ba. Jadi beda do angka tu paribanku. Molo adong pe boru Hombing, ai kau tu marga Mancita. Kau tu marga Simbolon. Wah, adong do ni mana boru Parbonaan. Lagi? Jadi i do, molo boi saotik amang da, sejarah nami on, ndang boi main-main on. Alai ndang boi marhale. Tarik. Ai nga marjanji namborungku Sitapumulia. Ai namborungku Sitapumulia pe na jolo, laho kau tu marga Sigalingging do i. Ia iboto Situmorang ma. Adong do tulangta Sitapumulia inna. Holan na mardalan do boti. Tor mangangkat sian jendela inna, inna asiramanta. Ihut do ma Situmorang i. Jadi rasira sasongonari parpangkat do au amang. Ndang boi mangkatai. Ah, aro. Iba. Jadi i do na hudok, molo saritahon pe saotik ida. Ala sejarah. Ala syukur aku na mangutus buku. Jadi, ba, ima jo, mudah-mudahan ko deh. Jadi, ama, hutangiangkon do nangkining. Nga hubaen syukur ma jujungku, hupa hamu kan? Martangiang hamu songon pahompungkon. Pahompungkon. Hatop ma tutu buana na boru. Songon jabu na marsangap hamartuon. Hatubuan ni anak ma on, hatubuan ni boru. Manambai pasupasu. Ima tutu. I ma roha ni namborungku Sitapumulia, amangborungku na mora panaluan. Dison amang nangkin mangido sistem ini. Sai pili dope, sai marpinompar torop angka ninimon. Ima da tulang? Amang? Ima da. Pamana korda? Olo muri na kosong nari. Alai, alai holan ia dehon nangkining amangborungki kan. Hei, hei, hei. Eto. Jadi, Sarsarinduk Saringin Situmorang. Hubaen do si Tongko Damang. I ma, mantap kan? I do da. Ai tangiang ni damang i na, tangiang ni dainang i. Mangaramoti tondingki, manang di dia pe hami pinomparmu, manang di dia pe hami tongtong diramoti. I do. I do. Baen ise haroa. Halak bahasa i, tetanggaku Tongko Damang. Ro da Sunda. Apa sih itu Tongko Damang? Tahu nggak? Kalau kata Sunda, Tongko Sae. Molo di orang Medan, tongko ni bapak, ibu. I do kan? I do. Jadi, mauliate ma ito da. Kan ia kok kamu berang do da. Jadi, ai buat dengke tio, tio ma parsaulianta tu ari na ro. Buat harbue pir, pir ma tondimuna na dua da. Asi ma roha ni angka tangiang ni hulahula, hita na martongtong. I ma angka naung ada pasupasu. Dilehon ulos, ulos na ganjang. Ganjang ma umurmuna. Asi ma roha ni Tuhan. Hutangiangkon, tahun ini harus ada. Amin. Amin. Na borungku Sitabung Mulia, molo parjolo hupi au da, ndang asing na hudokkon. Martinangi martinangi ma ho. Sitaminmon mauas iha jolma. Asi ma roha ni Tuhan. Jadi, nangkiningan, dongan sahuta. Dongan sahuta. Jadi, molo bereng do nangkining angka denggan ni ulaon i, denggan sude. Ba anggiat ma tutu martinangi marbinege Tuhanta. Tangihon ma sude tangiangta. Angka na marhula marboru nangkiningan sude na ro na tuson. Jadi, molo didokkon nangkining ito Surabaya. Ompung. Ia pe hami pe i pe. Holan i do ba ito. Amang, oh, ia, Amang. On ma kekalahanku. Oh, do. Jadi, ba mauliate ma. Ala adong na boru. Adong nangkining amang baoa sitogihon. Taruhon hamu jo. Alana ndang huboto tu Padalarang ningku. Ditaruhon. Mauliate ma amang Pakpahan da. Mauliate ma. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Sai tangihon ma pangidoanta i. Horas. Horas. Ingan ndang adong hatangku tu anakku dohot parumaenku. Rap tingki martinggal ma hata mano hosa hatangku tu na da. Masih jua dia kena hurang da, ndang adong unsur sengaja. Partingkian on hupasahat ma tu parumaenku, mangampu. I do tutu. Huampu hami ma songon hatamuna naung dipasahat tu hami. Ba, ampuon nami do hatamuna i kan. Jadi molo do tutu hita, tutu Tuhanta pardenggan basa i. Suang anak. Ala asi dohot holong na sian Tuhan i do na tinggal di hita, umbahen na boi tutu hita pajumpa di bagasan hahipason dohot las ni roha. Dison tutu hami parjolo ma hami marsomba hulahula nami, amang nami Sinaga. Mandok mauliate do hami dison amang inang, songon i do nang paniban nami ningku ma. Godang dohonon nami mauliate tu hamu saluhutna, di siala haradeon ni rohamuna, di siala boaboa nami. Marniang ni langka do rohamu sian tonga bagasmuna, ro mangarusi hami tuson, na marpusir ma tutu songon na masuk bagas hami. Mandok mauliate godang tutu hami. Ro do hamu sai na malas ni roha nami. Diboan hamu do tutu songon boras pir, dengke simudurudur dohot ulos na ganjang. Ba sai pir ma tutu di partondion nami. Sai udur ma tutu hami hamu tu joloan ni ari on mangihuthon hamu hulahula nami, amang nami. Ba sai ganjang ma umurmu. Sude i di haradeon ni rohamuna i, di angka ias ni rohamuna i ro mandapothon hami, ndang boi hubalos hami secara langsung, sai Tuhanta Debata ma na mambaloshon tu hamu. Sai tamba ma di hamu rejeki, sai tamba ma antong angka las ni roha di tongatonga ni bagas ni amang nami Sinaga. Songon i pe amang inang nang pariban nami, otik ganjang hata na hupasahat, sai angkon hamu ma hami, atau anggiat di taon-taon na ro boi hami ro mambahen na uli na denggan songon na pasangaphon hamu di ari na ro pe. Sai martambatamba ma tutu di keluarga nami las ni roha, songon i nang rejeki di keluarga nami. Pasahatonmuna tu Tuhanta Debata, asa tong tutu tongtong marlas ni roha hita sogot haduan di angka las ni roha. Songon i ma songon jempek ni hatangku tu amang nami Sinaga dohot pariban nami. Mauliate ma di hamu. Tutu pe na tutu borhat hamu sian tonga ni bagas nami mandapothon bagasmu, tongtong hamu diramoti Tuhanta di pardalanan. Songon i nang hami. Mauliate ma di hamu hulahula nami Sinaga, amang nami Sinaga. Songon i do nang inantulang nami, ibotongku, tulangku muda, edangku, ibotongku Simarbun Silalahi, edangku Situpa, eda Angel. Mauliate ma nantulang, mauliate ma ito, mauliate edangku, di siala haradeon ni rohamuna, mangalean waktumuna, ndang diparhitungkon hamu i nantulang, ala ni holongmuna tu hami. Nian, molo songon pambahenan nami do maradophon hamu tulang, ndang dia. Alai tetap do hamu marpangaju di sude angka hurangan nami, ndang dipartimbangkon hamu i. Mangido hami tu Tuhan nantulangku na burju, sai anggiat ma tutu hamu tu joloan ni ari on martambatamba di las ni roha, ganjang umurmu nantulang, paihutihuton nami, tangiangkon hami di ibeberem on, ibeberem on, asa sada roha nami mangihuthon hamu angka tulang nami. Na adong dope angka silas ni roha tu joloan ni ari on, nang songon i nang itongku si Pani, edangku si Pani. Ganjang ma umurmu ito, ganjang ma umurmu eda. Ndang boi hubalos hami sasungkun angka denggan ni basamuna i, holongmuna tu hami na margelleng, holongmuna tu hami na maribebere. Ndang diparhitungkon hamu songon ariarimuna di tingki on. Alai holong do na tongtong dibahen hamu tu hami. Hami mandok mauliate tu hamu, ba sai ganjang ma umurmu, martambatamba ma di hamu rejeki, songon i angka las ni roha dope. Ba tung songon i pe nang tu angka ibotongkon, edangku na dua. Sai na las ni roha nami da, boi hamu ro mangihuthon nantulang on di bagasan las ni roha. Tung so sadia hupasahat hami tu hamu, tung holan gulamu i nantulang, boi hupasahat hami tu hamu, tangiangkon hamu ma hami. Ai tung di ari-ari na ro dope, boi hami muse pasangaphon hamu dope tu joloan ni ari on. Jempek ganjang hatangku nantulang, pasupasu ma ma tinggal di hami, matutu pasahat hamu songon dengke simudurudur dohot ulos na ganjang dohot boras sipir. Las ma partondion nami, las ma nang badan nami laho mandalanhon ngolungolu nami dope tu joloan ni ari. Sai tamba ma tutu angka silas ni roha di tongatonga ni keluarga nami. Asa tung martambatamba las ni roha di hita saluhutna. Songon i ma jolo songon hata tu angka tulangku Habeahan dohot edangku. Borhat hamu sian tonga ni bagas nami, tongtong Tuhanta na mangaramoti hamu tonga di pardalanan sahat tu bagasmuna, hamu sadia-sadia didongani Tuhan. Mauliate ma tulang, mauliate ito, mauliate eda. Jadi i do tutu di hulahula nami, di bapa nami, di inongku, di ibotongku, namborungku, kakakku, abangku, saluhutna ma hamu hulahula nami, hulahulangku. Mauliate ma uda, inanguda, di siala haradeon ni rohamu tongtong na manggomgom hami, na manggomgom hami angka gellengmu. Mandok mauliate do ahu tu hamu hulahulangku saluhutna na huhaholongi di bagasan Tuhan. Pinta do hamu bapa, pinta do hamu inong, namborungku, kakakku, abangku, ro mangeahi hami tu bagas nami. Di siala tutu ro boaboa nami tu iboto nami on. Nian secara pambahenan bapa, ndang tuk papangan nami na laho pasahathon i tu hamu. Alai ndang diitung hamu i bapa, inong, di edangku dison, holong na sian Tuhan i do tetap diboan hamu tu hami. Ro hamu tutu pinta angka hulahula nami mamboan boras pir, dengke simudurudur, ulos na ganjang. Pir ma tutu partondian nami, udur ma hami hamu tu joloan ni ari on, hami tutu hamu saut tu saur matua. Sai tongtong ma tutu hami keluarga na situruon, tong ma tutu dame na sian Tuhan i tinggal di tongatonga ni keluarga nami. Asa boi hami tutu mangihuthon hamu tu joloan ni ari on dope. Unang marnabosan hamu amanguda, inanguda, maniroi-niroi hami. Nunga tutu tung godang hian hata pasupasu dipasahat hamu tu hami. Gok pasupasu i dipasahat hamu tu hami apala tingki on. Songon i nama las ni roha nami. Sai anggiat ma tutu ampe ma i tu simanjujung nami, ruhut ma i tu abara nami, na laho pargunahonon nami laho mangulahon siulaon nami hamu tu joloan ni ari on. Tung songon i pambahenan nami tu hamu saluhutna hulahula nami. Ndang adong boi lobi sian on dope na boi hubaen hami na laho pasangaphon hamu. Tung anggiat ma tutu tami Amanta Debata marbinege di bagasan alualu nami, naeng pasahatonmuna tu Tuhanta i, asa dipasahat i tu tongatonga ni keluarga nami, ima tu abingan nami, marhitehite hamu angka hulahula nami. Tung songon i sipanganon na boi hupasahat hami tu hamu bapa, angka inongku dison, angka ibotongku, ndang holit nami i, amanguda, itongku, palias i, unang ma mangkirim tu partondionmuna. Molo pe mangkirim pardagingonmuna, unang ma sahat tu partondionmu. Taingkon hamu hami asa boi hami tutu hatop lambat ro songon na pasangaphon hamu hulahula nami saluhutna. Molo i do tangiang nami na pasahat hami tu hami, sama-sama di hami angka rezeki, angka ganjang ni umur, hamu tu joloan ni ari on. Molo tung songon i pe di hamu hulahula nami na boi tutu hupasahat, ndang boi satu persatu. Ba naung sahat ma i tutu hupasahat tu hamuna hata mauliate tu hamu saluhutna. Taingkon hamu ma hami uda, inanguda, ito, eda. Nunga tutu ibagabagahon Tuhan on tu hami. Kami sangat mengucap terima kasih banyak untuk Tuhan. Songon i ma basa ni Tuhan i tu hami. Bertambah-tambah berkat hujalo hami. Sudena i ndang ala ni gogo nami, ala ni angka tangiangmuna i, angka keluargangku do i saluhutna. Hujalo hami i tutu marhite-hite angka tangiang na pinasahatmuna tu Tuhanta Debata. Boi tutu hami songon na pasimpul bagas. Sai anggiat ma tutu jabu on na gabe jabu berkat, na dipasu-pasu Tuhan. Nang songon i nangkin tutu parjolo hupasahat hami hurianta, nunga be tutu ditangiangkon, sai anggiat ma jabu on jabu na dipasu-pasu Tuhan, na diberkati Tuhan. Menjadilah rumah ini menjadi rumah ibadah untuk Tuhan. Alani do boi dohonon nami tu hamu saluhutna hula-hula nami, mauliate ma di hamu. Tung songon i tutu di ito, au songon i nama lungun ni rohangku. Ndang na salum oma. Haram do oma. On dope au di rumah manjalo pasu-pasu sian Tuhan i. Lalu denggan jala singkatku. Telepon do oma i, oma na burju. Na lambok na malelu na malo manganju. Ata baru-baru pasukan nami ma bagas nami. Ibotongku bulan. Wara ke oma, oma. Nokkoran no tinggal holongmu i tamu. Baik ma inang, ibotongku ma. Inang, apa apa inang, inang. Selong ma muse. Pasu-pasu na bisa. Wow, inang. Ilo, ulu rohangku ito. Dohot ibu-ibu dokter sepudan. Cuma mari au mangkirim persetujuan di sini. Mari au mangkirim kepada satu persetujuan. Mai tome mewakili dok edangku. Na songon dia hupasahat Tuhan. Gok malas ni rohamu ito. Songon i ma jolo songon sahat ni hata sian hami tu hamu angka hula-hula, mauliate. Songon i dongan di hami saluhutna angka na maranggi. Tangkas do dohononku mauliate tu hamu saluhutna. Ditoroi-toroi ho do hami, ditoroi-toroi hamu do hami. Siala ro boa-boa nami tutu, ndang na ro hami manopot hamu tu bagasmu marsada-sada. Ndang diingot hamu i amang, ndang diingot hamu i inang, di ompung nami dison, di anggi nami, di namboru nami, di amboru nami, dohot eda nami. Holong na sian Tuhan i do dibahen hamu tu hami. Nang di hamu amang, on ma hami. Bongi ma tu hamu amang bagas nami. Molo adong pe amang angka ulaon silas ni roha, ba ro ma hamu amang mandokkon tu hami. Asa rap udur hita amang. I ma pangidoan nami. Kakak nami, nang songon i nang amang na ro sian Surabaya, mauliate ma amang. Molo sebenarna nian sian Surabaya mungkin hamu tuson, mungkin tipis do harapan amang, ndang na boi hamu ro mangadopi hami, alai kebetulan muse tutu di bona pasohot hamu amang, adong tutu tolu minggu hamu selalu berjalan. Amang, mauliate do dohonon nami, sai sehat ma hamu amang, ganjang ma umurmu, asa adong mangajar-ajari hami di joloan na ro. Molo tung adong angka silas ni roha di joloan na ro, rap hami, rap hamu, tong do hami belajar amang, marsyukur do hami tetap tu hamu. Jala hami ndang adong dope pengalaman nami, jala ndang adong dope parbinotoan nami. Jadi ajari-ajari hamu hami amang. Songon tung na andigan parjolo ni amang na laho borhat tu Surabaya, Tuhan ma na mangaramoti di parjalanan. Sahat ma halak amang pajumpang angka keluarga di bagasan las ni roha. Asa ganjang ma umurmuna amang. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Mauliate ma di hata pangampuon naung pinasahat ni ima dongan tubuku dohot anggingku, abangku. Santabi bolon, sebelum ditutup manang na hubaen hata pangampuon. Mari kita satu sekali juga deh. Boi do main kan? Sekali. Boi, boi. Parmusik nami. Baju sa ai do. Burju ni dainang i. Ya, oke, burju ni dainang. Makana nangkin ompungku gabe huingo. Omakku do ompung boruku, boru Sinaga. Boru Sinaga do omakku, boru Sinaga ompungku. Baik. Nang sipata sala sai dianju awalan na on. Di dalam las ni ari, holan rumombong gellengmon. Asa boi taruli laho mangalului ari na naeng on. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Sude pambahenanmi, anggiat marparbue i. Mauliate ma. Mauliate ma ina. Mauliate ma ina. Toho ma ho mangkaure di ngolu i sude na gellengmon. Sahat ma angka pasu-pasu tutu. Dok ma amang boru, inang. Mauliate ma di haburjuon ni inong. Jala na sonang do ho amang inong. Sahat ma sude angka pasu-pasu na uli na denggan tu angka pinomparmi. Di tongtong na las ni ari, holan rumombong gellengmon. Asa boi taruli laho mangalului ari na naeng on. Mauliate. Mauliate ma ina. Mauliate ma ina. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma ina. Mauliate ma ina. Toho ma ho mangkaure di ngolu i sude na gellengmon. parjolo di parmusik nami. Jadi ma parjolo mandok mauliate do hami tu Amanta Pardenggan Basa i, ima di siala asi dohot holong ni rohana na mangaramoti hita saluhutna sahat tu ari sadari on, tarlumobi na dipataru Tuhan i hamu sude, mulai sian horong ni hulahula nami, tulang nami, dongan tubu nami, aleale nami, dongan sahuta nami, boi sahat tolhas tu bagas nami on, ima na laho mangulahon siukuran partamiangan na masuk di bagas nami. Mauliate godang do botul dohonon nami tu Amanta Pardenggan Basa i, i sude ala ni basabasana i. Paduahon, selamat taon baru ma di hita saluhutna. Selamat taon baru. Di hulahula nami, tulang nami, tulang nami Habiahan. Parjolo ahu dison mangido maaf sabalgabalgana, tulang, di hulahulangku Sibolon dohot di tulangku ate. Ndang na tuis ni rohangku tulang mandapothon hamu da, ndang na tuis ni rohangku, niang ni rohangku, tarlumobi di hamu hulahulangku. Molo tung songon i pe gokhonku tu hamu tulang, ndang na leseng rohangku. Alai na pos do rohangku tu hamu tulangku dohot angka hulahulangku tulangku, marpanganju do hamu tu ahu. Molo ahu sebenarna ndang adong tagam rohangku na ingkon songon on acara on. Alana molo songon di pikiranku dohot di rohangku, sai dibuka huria partamiangan acara gereja, ba songon i ma. Alai hubereng on nangkin sude lari sian na rohangki, beh, basabasa ni Tuhan i hape luar biasa do. Jadi mauliate sahali nai dohononku, mauliate godang do tu hamu tulangku, tarlumobi hamu hulahulangku Sibolon, Parna dohot tulangku Habiahan. Tulang, nantulang, di hamu amang dohot inang hulahulangku. Nangkaning tutu, molo songon hata ni sipanganon na pinatupa nami, molo tung songon i pe na boi tarpatupa nami tu hamu tulang, tu hamu hulahulangku do, dia ma hamu do angka na ro dison. Las ma rohamu mangallang ate amang inang da. Molo ndang na mangkolit hami, molo na mangkolit hami ba, aha do goarna, na mangkolit na uli na denggan do i, asa adong gotilon di ari marsogot ninna. Tarida ma na hinolit ni. Olo, jadi martangiang hamu amang dohot hamu inang, anggiat dalam ditambai Tuhan i di hami angka pasupasu, tarlumobi hasehaton dohot angka rejeki, asa boi di bulan ni ari, boi umbagasan on ibaen hami laho pasahathon hamu sude mulai sian horong ni hulahula, tulangku dohot tulang nami Habiahan. Ate amang inang da, martangiang hamu tu Tuhan i. Nangkaning tutu dipasahat hamu dengke sitiotio dohot dengke siundurundur. Anggiat ma tutu songon mangundurhon anak ma i di hami, di bagas nami na baru on mangundurhon boru. Amin. Tangiangmuna i sai mudah-mudahan ma i jalo Tuhan, miampe Tuhan ma i tu hami. Holan i do pangidoanku. Mauliate godang ma di hamu horong ni hulahulangku dohot tulangku ate sude da. Anggiat ma marbinege, martinangi ma tutu Amanta Pardenggan Basa i, itumpakhon ma tangiangmuna i, iampehon ma tu apala nami dohot tu lebengan nami. Di taon on mangabingabing ma hami jumpaonmu muse di bagas nami on. Amin. Amin. Ndang tardokkon ahu amang na songon dia be, amang, las ni rohangku, pokokna gok i do rohangku tu hamu sude. Ala ni gok ni rohangku ndang huboto na songononku be. Ate amang inang da, tarlumobi di laengku, lae Sinta, lae, ndang tardokkon ahu amang na songon dia tu lae. Ndang dianggap lae ahu pamoruonmu, ndang dianggap lae ahu lae. Mulai sian na mamungka bagasta on dung taon, hira do ti lae do sude. Mulai sian na mambangun situngkap tu aha, tu aha. Beh, sangap na i ahu ibaen na rohangku. Alai mauliate godang ma lae. Sai hipas-hipas ma lae di ari on. Diolokhon ma angka sisali daging sian laengku, sakeluarga ni laengku dohot inang baongku. Dilehon ma rejeki, dilehon Tuhan i ma rejeki tu lae, lae da, asa adong lae maniroi hami tu joloan ni ari on. Ndang tarpodom ahu sude na binahen ni pambahenanmuna i laengku da. Songon i do tong amang silehon. Ate amang da, sude ma hamu horong ni hulahulangku. Ndang tarbalos ahu sude na uli na denggan na binahenmuna on. Hape so adong dope tarbahen ahu na songon dia tu hamu hulahulangku. Alai pos rohangku, pos rohangku tu Tuhan i, di pudian ni ari, lehon ni Tuhan i do tu ahu angka parbinotoan dohot angka ganjang ni pingkiran, asa lam huboto mangasahon hamu hulahula nami tu joloan ni ari on. Anggiat ma dipasahat Tuhan i ma i. Ate amang inang da. Songon i angka tulangku, angka tulang da, ndang na manjeba angka tulang da. Songon i do ias ni rohangku. Hatangku tu tulang kan, asa adong rap martangiang hita tulang, na tulang i do kan. Hape gabe songon i jalurna, ba. Tole ma angka na uli na denggan ma i sude. Ate. Tulang da, da, tulang habia da, ate tulang, na tulang da, tiga jam umurmu. Na tulang do, laengku, lae, mani do, sude angka laengku da. Tuhan ma na mambahen sude angka na uli na denggan na binahenmuna tu hami. Tinggal hamu angka karejo dohot angka waktu dohot angka sude, holan laho mandongani ahu martangiang tu Tuhan i di bagasan na uli na denggan on. Anggiat ma tutu marbinege martinangi ma tutu nangkin songon na dokhon i Amanta Pardenggan Basa i. Dipasaut ma sude angka tangiangmuna. Ate amang da. Songon i ma hata pangampuon sian ahu tu hamu sude hulahulangku dohot tulangku, dohot tulangku. Bia. Songon i nang tu hamu dongan sahuta dohot alealeangku. Mauliate godang ma di hamu sude, ate. Tuhan ma na mambalos sude angka pambahenanmuna i dohot angka burjumuna i. Sai anggiat ma tu joloan on sai lam kompak hita, sai lam meliat hita, i pasu sai boi hita muse mangulahon angka las ni roha tu joloan on. Songon i nang tu amangudangku. Amangudangku Joshua dohot amangudangku si Marta. Sude ma angka dongan tubungku, amang bapakku si Pitu Ama dohot Ompu Rinus, ate. Amanguda, molo hurang marrimari pambahenanku tu hamu, hera so layak do ahu songon on, ate. Ate, amanguda, alai i ma jo roha nasibmuna na margelleng tu ahu, alai pos roha ni amangudangku, silehon Tuhan i ma songon na dokhon nangkin, silehon Tuhan i ma di ahu angka dewasa, asa boi hita rap martellung tu toruan, martimbung tu ginjang, ate. Mangangkat tu ginjang, martimbung tu toru, mangulahon angka na uli na denggan tu joloan ni ari on di kota Bandung on, ate. Amen. Amanguda da, Tuhan ma na mangaramoti hita saluhutna arian nang borngin, dilehon di hita angka hipas dohot angka ganjang ni umur, ate amangudangku da. Suang songon i nang tu amangudangku dohot angka anggingku sude dohot angka anggi borungku. Ndang pernah loja hamu mambantubantu hami, ate, nang i. Ndang pernah bosan, ate. Tuhan ma tong na mangaramoti hita saluhutna dohot mangalehon angka balos ni na uli na denggan na binahenna tu hamu. Anggiat ma tutu sai lam tu sada rohanta tu joloan ni ari on, rap mangulahon hita angka ulaon angka las ni roha dohot angka ulaon na lae pe, ate da. Tuhan ma na mangaramoti hita saluhutna. Songon i amangudangku, amanguda si Ompu Selin dohot uda si Alek, ate. Molo sian lojam nian mulai mangaradoti ulaonta, mulai tanggal Desember di huta, sude ma saut on ndang boi na maralasan uda, ndang tartaon ahu yang di tolas da, bagak bagak uda ma sebenarna. Ndang tarhata kan, alai tanggung jawab ni uda sangat luar biasa, sangat sai jempol i. Tangiangku tu Tuhan i, sai diramoti Tuhan ma ho amangudangku da, Ompung Selin dohot amangudangku si Alek da. Pasahat tabingku tu inanguda, tu angka anggingku na di Surabaya, anggiat di ari na uli ari na denggan, dilehon Tuhan di hita angka hipas dohot ganjang ni umur, dilehon muse di hita ari na uli. Amen. Amen. Songon i nang tu hamu angka boru bere nami. Mauliate godang ma tutu di hamu angka boru bere nami. Hurang adong hamu tutu na boi hami songon nangkaning mangan langit. Jadi sai lam dilehon Tuhan ma di hamu angka hipas dohot angka las ni roha. Ate da, Tuhan ma mambalos sude angka na uli na denggan na binahenmu. Jadi songon manutup hata pangampuon sian hami, mulai sian hata ni tulang hulahula nami, tulang nami, tulang nami habiahan, songon nidok ni natuatua inna. Ai ma julak-julak ma inna, julak-julak na inna tabu-tabu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu naung pasahatmu tu hami. Tangkas ma i ampuon nami sahat tu tonga ni jabu. Songon i ma hata pangampuon sian hami. Apala bona hasuhuton. Horas ma di hita, Tuhan ma na mangaramoti hita saluhutna. Horas. Horas. Pasahat ma tu natuatua nami. Tandari entertainment ko, Pak. Tandari mana entertainment ningku. Jadi songon i ma raja nami raja bolon, molo tung songon i pe pangampuon na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna huparsangapi hami. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, ai marjulak-julak ma inna, marjulak sian batu, julak-julak na inna tu tabu-tabu. Hata na uli, hata na denggan, hata gabe dohot tangiangmuna, nunga be diampu hami martonggo. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai penggeng saur matua ma hamuna tulang na tulang, asa tongtong hamuna boi na laho maniroi mamudamudai hami ianakhonmuna. Di na mulakhon hamuna tulang sian bagas nami on, Tuhanta Debata ma na mandongani hamuna di pardalanan, boi pajumpang hamu dohot keluarga di bagasan las ni roha, hami pe laos songon i ma tong marhahipason di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma tulang, ala naung singkop ulaonta, na mangido do hami tong tulang tu hamuna saluhutna hulahula nami, tulang nami dohot tulang rorobot nami, asa hamu ma nian raja nami na manipuli di tangiang, asa singkop saluhutna angka na uli na denggan disaorhon Amanta na martua Debata angka pasupasuna tu hita. Partingkian on pe raja nami, dipasahat hami ma tu hamuna mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Sahat tu hita partingkian on sian uduran ni hulahula. Pangidoan ni amangborunta laos hita sibaen tangiang manang manutup di bagas tangiang. On pe di hamu tulang, raja ni tutur Sinaga, dohot songon i tulang rorobot, raja i Raja Habeahan. Wah, tulang, na tulang, ise ma hita sibaen tangiang. Jadi andorang so tatutup di bagas tangiang. Boi pe amang kan? Boi, boi, boi tulang. Di ho lae Simamora. Gabe amang, gabe. Baen jo amang. Nomor 194, Aut Soa Si Roha. Aut soa si roha, aut soa si roha, aut so godang bangsa dunia. Alai di bagasan asi roha tu surgo. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala di basa. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala basa. Sibahen dalan i, tu surgo. Tapahohom, martangiang ma hita. Ale Debata nami, Debata na hupapujipuji hami. Gok pujipujian hupasahat roha nami dompak Ho Tuhan di bagasan botari on. Hupangkilalahon hami denggan ni basam, asi ni roham, holongmu na sumbadia i dipasahat Ho tu hami di ulaon nami apala das tingki on, tarlumobi ma i ma na marmasuk bagas songon siukuran mandok mauliate hami tu adopanmu na sumbadia i, marhitehon keluarga ni raja ni amangboru nami, tarlumobi ma hela nami, ama ni Harapan dohot boru nami apala das tingki on. Martambatamba dipasahat Ho di angka pasupasu di hami Tuhan. Alai mangalupi tangan ma hami di bagasan satingki on. Molo tung pe, o Tuhan Amang na badia, huhamauliatehon hami di angka basabasam. Mangalupi tangan hami mangido mangelek tu adopanmu na sumbadia i. Di tangiang ni di angka naposom nangkin i. Marudut tu hami di angka uduran ni hulahula. Na uas do roha nami Tuhan Amang na badia. Di sadari on, sataon ke depan, bahwa anak kami ini, putri kami akan mendapat bagabaga na sian Ho i, o Tuhan Jesus. Haleluya. I ma elek-elek nami, pangidoan nami tu adopan Ho. Na jonok do Tuhan Amang na badia. Hami manjou goarmu marhitehon Anakmu Jesus Kristus Sipangolu hami. Alani Tuhan Amang damang, humosu pangidoan hami dompak Ho, mangelek hami dompak Ho Tuhan. Asa tongtong Tuhan Amang na badia, di angka las ni rohanami, ndang harambatan, ndang hasuhatan o Tuhan Amang na sumurung. Pasahat hamu ma i marhite tonga-tonga ni keluarga. Tuhan, nangkaning humulai hami marhitehon di angka amangborunami nangkaning. I ma na pagomgophon saluhut di angka adat, i ma ompunami sijolo-jolo tubu. Tuhan, hurang antus do hami saluhutna di na marhula-hula boru. Alai tung marroha sip pe hami nangkin na mangulahon i, tiar do saluhut, denggan saluhut, uli saluhut. I ma na hupangidohon hami Tuhan. Ndang boi hupatupa hami na libu denggan. Alai tung denggan do dibahen Ho Tuhan Amang na sumurung. Anggiat ma di angka amangborungkon saluhut, di angka namborungku, martamba-tamba di nasida dos ni roha na patupahon di angka ulaon, di angka las ni roha dohot ulaon na marragam i. I ma pangidoannami Tuhan Amang na sumurung. Nunga tung tupa saluhutna Tuhan Amang, dan na pinatupa nasida. Alani Tuhan Amang na badia, tung so boi do hudokhon hami di saluhut di angka denggan ni basam, holan mandok mauliate do. Tongkin nai Tuhan di na mardomisili hami sian tonga-tonga ni bagas on Tuhan. Alai porsea do hami Tuhan Amang na sumurung, na ingkon Ho do Tuhan Amang na badia mengelilingi rumah ini, mamagari rumah ini siang dan malam. Di atap rumah inilah Engkau, Tuhan, malaikat surga yang bersinar, melindungi mereka, Tuhan, siang dan malam. Sehingga Tuhan Bapa, Tuhan memberikan damai sejahtera di tengah-tengah keluarga ini. Songon i do nang hami dan laho mulak. Patalo hami tu bagas nami manungkun sada-sada. Ndang hurang i dia. Asi ma rohamu Tuhan di angka pangidoan nami na marlobi hurang. Tung ajaranmu ma hami marhitehon tangiang na diajarhonmu. Rap mandok ma hita tangiang. Ale Ama na bani ginjang. Ale Ama na bani ginjang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Jesus Kristus dohot holong ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma di hita satingki on, manongtong ma ro di saleleng ni lelengna. Tahe ma. Horas ma hita saluhut. Tahun ini harus ada. Amin. Amin. Amin.